ការជីវភាពរស់នៅរបស់ព្រះអង្គនៅបច្ចុប្បន្នផងសូមអរគុណបរិទ្ធនានិមន្តមិននឹងឆ្លើយនៅសំណួររបស់គុណចាស់ព្រះមហាសាងខេមរៈជាមជ្ឈន្តគីខ្ញុំករណាសូមគោរពចំពោះគុណព្រះពុទ្ធបថប្រសង់អង្គព្រះម្ចាស់ថ្លៃជាត្រៃសរណឋានដោដងដំស្មើដោយជីវិតនឹងសូមគោរពនមស្ការចំពោះព្រះគ្រូអធិមនីមើងសាងជាប្រធាននៃពុទ្ធកាសមាគមប្រសង់ខ្មែរសហរដ្ឋអាមេរិកព្រះគ្រូអនុប្រធានទី1បញ្ញាបតីបោបាត់សផលព្រះគ្រូអនុប្រធានទី2ពុទ្ធញ្ញណោហេងសិទ្ធុងជាអនុប្រគ្រូតតិសោបណូព្រះមហាប្រាជ្ញសរានជាប្រធាននៃគណៈកម្មការនយោបាយព្រះគ្រូមហាឯកបញ្ញោញ៉ាងនឿងជាគណៈអនុប្រធានគណៈកម្មការនយោបាយព្រះគ្រូលេខាធិការដ្ឋានធម្មសរីសែនចន្ទទីព្រះគ្រូនន្សរិទ្ធជាប្រលេខាធិការរងនឹងប្រកាសរណាជាប្រធានសាខាគ្រប់បណ្ដារដ្ឋ state ទាំងអស់និងសមាជិកគ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីគោរពពីចម្ងាយអំពីខ្ញុំករណាទុក្ខភាពនិងសូមគ្រប់មកស្ការគុណករណានៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមគុណករណានៅដែនដីកម្ពុជារាជាកម្ពុជានិងគុណករណាព្រះមហាទេរានុទេរៈនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសទាំងអស់នៅក្នុងសកលលោកព្រមទាំងញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទជិតឆ្ងាយទាំងអស់នៅក្នុងពិភពលោកទាំងមូលដោយសេចក្តីគោរពស្រឡាញ់រាប់អានអំពីខ្ញុំករណាជាងទេថ្ងៃនេះចូលដល់កិច្ចសម្ភារកម្មវិធីនេតិប្រសង់នឹងវត្តអារាមមកដល់ភ័ក្រនេះគឺភ័ក្រទី3ណាមកដល់ភ័ក្រនេះគឺភ័ក្រទី3ហើយដូចជាអៀនខ្លួនបន្តិចហើយដែលថាឃើញមុខដដែលដែលអាស្រ័យកិច្ចសម្ភារនៅក្នុងពិធីសម្ភារហ្នឹងយើងមានកម្មវិធីក្នុងមួយអាទិត្យមានម្ដងហើយក្នុងម្ដងមានតែ1ម៉ោងទេជាងទេក្នុង1ម៉ោងហ្នឹងយើងឆ្លើយ1ម៉ាត់ពីតលិចតកាត់យើងដបងរៀបរាប់ចុះឡើងអស់បាត់តែជាងទេវាតបភាក់មកដល់ភាក់នេះគឺភាក់ទី3ហើយសង្ឃឹមថាលើកក្រោយហ្នឹងមានគុណម្ចាស់ជាច្រើនទៀតនៅក្នុងរដ្ឋ Washington State នេះក្តីនៅរដ្ឋ Oregon ក្តីដែលគុណចាស់ព្រះមហាសាងខេមរៈជាមជ្ឈមណ្ឌលហ្នឹងនឹងមានកម្មវិធីហ្នឹងនិមន្តសម្ភាសជាបន្តទៀតណាជាងទេសំណួរឲ្យខ្ញុំដែលចោតមកសួរអំពីដំណើរជីវិតដែលបានមកសាងប្រាក់ធ្នូក្នុងផ្ញើខ្លួនក្នុងពុទ្ធសាសនាបរមគ្រូជាម្ចាស់នៃយើងតាំងពីដែនដីកម្ពុជាក្រោមរហូតមកដល់ទឹកដីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជារហូតរសាត់ខ្លួនរសាត់កាយដ៏សែនឆ្ងាយមករស់នៅទឹកដីនៃសហរដ្ឋអាមេរិកកាំងនេះគឺដំណើរជីវិតវិវត្តទៅនឹងគុណម្ចាស់លោកអយឧទ្ទិសនាមបាទដំណើរជីវិតនឹងមកដល់ទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកកាំងនឹងមានជីវភាពនៃការរស់នៅនឹងយ៉ាងណាណាអញ្ចឹងគុណម្ចាស់បានឧទ្ទិសនាមរួចហើយមិនបាច់ខ្ញុំករណាឧទ្ទិសនាមខ្លួនឯងអីទៀតទេបាទគុណម្ចាស់មកឆន្ទកិច្ចលោកឧទ្ទិសនាមឲ្យស្រេចតែម្ដងអញ្ចឹងទេខ្ញុំករណាអាត្មាភាពឆ្លងកាត់ច្រើនដំណាក់កាលនឹងបើនិយាយទៅវាមកដល់ដំណាក់កាលនេះគឺដំណាក់កាលទី3ណាដំណាក់កាលសូមលោកគ្រូជួយប្រាប់ថាពេលដែលលោកគ្រូបានមកនៅឆ្នាំណាលោកគ្រូណានឹងតិចទៀតឆ្លើយណាតិចទៀតនិយាយដល់ដំណាក់កាលទី1ហ្នឹងគឺតាំងពី1985រហូតដល់2001ហ្នឹងនៅទឹកដីកម្ពុជាក្រោមហើយដំណាក់កាលទី2មកសិក្សារៀនសូត្រនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាតាំងពីឆ្នាំ2001រហូតដល់2006ណាហ្នឹងបានដំណាក់កាលទី2ជាងទេថ្ងៃទី10បាទថ្ងៃទី10ខែឧសភាគ្រិស្តសករាជ2006ខ្ញុំករណាអាត្មាភាពហ្នឹងមានឧបនិស្ស័យបាទបានបន្តដំណើរដល់សែនឆ្ងាយមួយទៀតមកធ្វើកិច្ចការសង្គមពុទ្ធសាសនាកិច្ចការសាសនានិងសង្គមជាតិហ្នឹងនៅទឹកដីរដ្ឋ Washington State នៅទីក្រុងអូឡ িম্প ៀហើយកងនៅវត្តប្រជុំរាំងសីដោយគុណកាសប្រណាមច្ឆន្ទកិច្ចបានឧទ្ទិសនាមជាងទេមកដល់ទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកកាំងនឹងនៅថ្ងៃទី10ខែ5ខែឧសភាណាឆ្នាំ2006មកដល់ឥឡូវនេះនឹងចូល
dồn chích bò rịp bồ tận ơi pram tận đọc chân nam tàu hấy chích mà tốt sở vọt cả lạc thầy bàn pram tận đọc chân nam chân tế yêu bộ phiếp đề bàn mộc rô nơi tực đầy ảm rịch càng nâng cùn chá xua tham miên chì bộ phiếp nâng dàng mệt nâng chân thà mọt áo tì ní away away mình đôi nâu sọc dương tế nhưng mà đào tiền đi nó việc khó tăng phí cả sự thiệt khó tăng phí phía xa này dễ khó tăng phí cả rồi nơi tam bẹt bọt lập biệt nạp bạch châm một tê nè ta chia dạng đá dương chi vụ phiệp này ca rồi nơi tiền đi mình đôi nơi sọc dương tê nè tham mật đội nó chạm vào quân mình chặt lục xua say khát để tham mật đội nó xâm nhập nền mòn nè cần ai xung thoại bằng cung đừng học quân rồi cả là nhiệt nhu mà đừng sao phải tháp rong đi mòn một nộp tế cam bị tế campuchia cho lòng cắt mua đào sao ra làm rệt nên phải đọc khai ô sốp hia những năm bị bòn bầm mùi ở nhà cả mưa tàu đi ta đọc ram năm làm cho nên mình lâu thứ dương sẽ chuyên giao thà nấu vót robot ong để bài cho bọn đôi chia miền chung đuôn pi và ong hay đừng cái cá cỏ sang say xinh xinh đôi cho nên cá phải khnhiệt nhưng cái này chẳng ơi lúc rùa rạp đòn nhiệt nhu của tụng đôi chia pram hà thera nô thera group ong bản chia thà về đại pro ong nên bọn một đòn sa rốt âm lịch những miền away tố đây chia lạc nạp mùi, plaque hay nâng trâu khỉa, nâu và tiết rồi bao nhiêu bẹp nà. Xô mà lúc chùi bạp nhật nhu, và tục đôi chìa bụt bỏ để sát rồi bao nhiêu bằng tiếp hông. Nà, xâm ăn mô tình đi. Bởi nâng dây em bì ca khóc lại khỉa rồi viên ca cho là ná, ca bật tâu này ca chui trong trang trong cái ca bậc Phật sát na đầu thực đấy này Sarat Amrikang này, nâng thực đấy khmer Campuchia cầu và đôi chỉ khmer này Parichana cha Campuchia cầm đao, ban này giờ pi cô ca bậc Phật sát na ban này giờ pi đặc biệt bài bát để trâu cho là ná để trâu bậc tử ในการสอบไซประทอได้การก่อสร้างวัดอารามมาหันกันได้นั้นเมียนแบบบอดโดยเนียเดปันแต่เอาไว้ได้มันโดยนั้นคือมันโดนแจกตีมวยมันโดยยงตัวตามกตาจิวเพียบนะกตาจิวเพียบได้ปราบไปคู่ซองทุนเองหลบนั่งหลบในมอนหมอกดอลตีนิดเอาไว้แต่ยืนเคินทับพลายเกียงปราบไปคู่ซองแต่ขยมการนาทลอบกองเนกัมพูชีกราวก็ได้กัมพูชีกันดาวก็ได้นั่งคือข้อตรองทาโนตีนี้ปราบไปคู่ซองแผดจานหนึ่งแจดอกสไลดอยทุนเองนะแจดอกสไลด์ทุนเองตัวอย่างโดยที่เรายังยกปปอนเฮบันบาตันจ้ะยังยกปีกระตับกันบอกสั่งตรุษนึงตัวดาวเป็นสายเปรตนะเปรตนั้นยังนิมนต์บันบาตนั้นเราสร้างอเมริกันเคลียนเตนั้นเคยขอมวยนะนะเคยแปลกยังมันอายจนนิมนต์บันบาตตามแต่หนักภูมิหนักสระโดยยังเราการบุญเชียกราวเราการบุญเชียกันดานบานเตเพราะหากได้บรรทามันบ้านเพราะกตาจิวเพียบในประเจียปุตบริษัทเจียขมายโน่มันบ้านเอาเจียโฮให้โดยเจียภูมิจมรุกโดยเจียภูมิรุมดูลภูมิได้กระหอมเองจังเต้เอาเรียรองเรียจมวยนังเจียสักเอตเต้เต้จังขนมกรมจังเมียนปรังเมียนอังเคลเมียนอเมริกเมียนโรคเกียรติศักดิ์ในขนมนมแต่จนตื้ยืงมันอาจนิมนต์แบบตบันบาดเจียเกิดกาซองดำใบตัวจังหันบันบาดอย่ามองจนจำชีวิตโดยกาเลยยืงในสลบยืงบานเตะว่าซึ่งเจียบานเมียนตะปันนาเตะว
bà thân thiệt bà nó men thêm mặt đo mặt ca ấy nhiệt nhôm thuộc bon xong thì ta ta cái này nó có tiền rửa bon xinh xinh ấy nì mòn tụ bên ở bạt nó nấu không tiệt thêm mặt đo ta bỏ nhiệt nhôm thêm mặt đo đôi nhiệt nhôm nó cũng không bền đôi nhiệt nhôm nó sọc cam chia cào mấy bữa xong tụ tụ cái thi rọ bạt nó không tiệt thêm mặt đo đôi nó miền đã chậm nay chịp cao bật tôi chỉ riêng rồi ngay đồng bay nhìn bọn bên đặt bàn nó bàn thì bà xin chia dương tôi phương chứng về thì mỗi cái ta chỉ một hiệp nhiệt nhôm khá cả phơi cả mình toàn màu phong màu dương tôi bên đặt bàn thì họ tham màu cũng buồn rực đọc thì rực nước màu nhiệt nhôm khá cả nâu phơi cả nâu cầm hôn nâu rung chặt nâu cái lạnh company xem chẳng về về mình nằm nổi phó đào ca đại dương niệm mật bên đập bát nó mùi là pi tiệt sau nó này tiệt xa đất tây tiệt đại kỳ mình đơn thai dương chỉ kẹt cây cả ta phục cây bao cái khúc song niệm mật cô cho bên đập bát chấn giờ cái khơi dương từ châu mục tiệt kỳ say bong bong nước non cái bong cái man để say rôn rốt cái con hào và lịch màu tiệt cái thà đừng từ nặng nà áo mua thôi đừng say chịt chưng rum ở hà liên ấy ngàn ấy bong vì mục nó cho được tiền mua cả bài nè bởi nhóm rum rúa cái kho cái sáng sai đây dương mình là o vậy mua cái kho hào của liên mà chạp dương thế nó mình bàn thế việc khó tầm nào cũng khnì nè về mặt đôi nấu sọc dương ta lưu sâu được càng nóng nhiệt nhóm đứng thanh nó đòn mong và xong trên niềm mặn bên là bà chia tầm lót rồi bác chia mai dương tàu hơi tăng bị bồ đông bà ràng đơn tà màu nên chấm đích nó có khó muối chấm đích tìm muối tiết nó chấm đích tìm muối chấm đích bằng to tiết nâng thật bị khô xong để mình mang tu tơ tầng ớt đi còn miền vọt khá miền nhiệt nhôm một phơi chẳng hành bà kênh đôi tua giang đích xăm kì ra tần à ràm ta có ma chàng chẳng vọt lục rù mà hà sang khai mà rá miền nhôm nhiệt miền đồn chi ấy màu nâu sẵn nặng nâu vọt nâng thua chẳng hành bà kênh còn tại vì mình ban tặng ô tu tư tê chậm nay nhung của nà nó tăng vì một đo làm rệt căng cho đo pram tận đọc cho nào cũng ở tê ở miền bằng ngày nào sao chúng tế ở ca rô nơi chẳng hạn bên đập bạt nó dừng trâu chạy lây lọc được luôn ai nà dừng trâu chạy lây lọc được luôn ai tam hà phô chọn đài miền sáp nó không tu tự cọ nè này chẳng hạn á nè nhiệt nhung còn miền tiền lá để cất thuê ruột hay cất mộc bò rồi ná tục nòng tu từ cọc chừng tới hay chừng đam chừng hàng thuần anh chừng hàng đam đọt lên nó mình bà rước ở ấy sọc dương thế chừng tới chừng đọt sai tam vị thi đang đặt thuần anh hay play cần tọt tiệt nó cứ nè nè dây tới đal nhiệt nhôm mà chầm luôn tiệt nó cọ khơi bị khu xong nó miền cà prapra đòi cà hôm bọt nó miền ao nè ao rồi nghe miền sầu trường miền mùa ấy nè nó ra để điệp ra bạc kho thằng cam tinh tinh ở nhiệt nhôm bàn khơi nát và nè mình đôi sầu trường thế chỉ bò đi đại cầm phung đại prà nó sẽ đàng nè trường thế vì mình crop hôm bọt nằm bay từ tập nâng à ca sự thiệt thì chạm crom sôn nó crom sầu nó cái hàm minus nó vì mình ai này chân tết được khu sáng có tam rồi đầu ca rồi đôi chia đầu nắng à đầu nắng chặt lằng chấn thì khu sáng có đầu ca prapra miền ao khẳng nông ấy cra miền sầu trường cra là hồ tự đòn mùa cra chấn tam bài bò song chân ta nên có việc khơi play chân mùi đài hay nhiệt nhôm nấu thực đây này phải chia là chắc Campuchia nhiệt nhôm nấu sọc đàn đây Campuchia cào nó có khơi khá có bằng Facebook ấy nó ta thay với mấy luộc nấu sọc kia lâu liệt bẹ ao bẹ mua ở hải nào chứng tế bồ ran luộc miền bẹ sầu tục màu thả chồ sọc tam tế chồ từng tam bọt sọc ní việt chặt bằng nắng dương mình tụt tol đầm bay ơi riêng cài ní việc ban cọc đào với hôm là o tế vì ai chư chia chừng ngư crun à crun nhạt crun nhỏ đặt sai ấy vô vực ná mình tham mà đặt thì
chừng tí anh ấy coi chia cả ta mùi play mùi tiệt thấy tình nọp chương à hà thà tình nọp chương nắng dương bà à đôi sọc dương nó với mình ban từ tiệt nào là dương kẹt trong chương tổ hới dương bà à cài chống với ạch cài chống chân trâu kẹt sọc dương nó khlục từ tiệt nè vượt khơi bên chống á vượt khơi chống á để chân tới với chia cả ta mùi với chia rụp hiệp muối để thôi nhiệt nhôm khá có vật gió vấn đề là nhiệt nhôm vật gió tràn này nó mình chấm luôn nhiệt nhôm khá cần mình sâu đại thời nắng chỉ bị sáng nó sập dương cả thay với lục bạc sọt tộc dưa cam chia cầm như thế sọt tộc nè lục bạc sòm trường hết sọt tộc biết đó nè lục trụ thêm rán này chẳng ạ đàn chân tới vì mình mạnh bằng hai nhầm tiệp hư hai thế vì ăn bằng hai chân thế vì sống tên mà giang thế hay thọc thế phòn tộc luôn thọc đó sao thế buồn đọc riêng lắm nè thế sao ông trường ấy nó đồng bay tục nâng lửng nghe nó thế nhật nhau lộ bò hình chân chân prasama samput lộ sụn đang thả bà công chọc tam luôn thì xa nè mình đã kê do tập chọc ban chọc tam luôn thế bà xin chỉ ạ ca sở thiết là o bà xin chỉ à các sự thiệt làm nói pho luôn, việc thì chỉ pho sự đau muốn thao bị xé luôn, bị xuống mon tàu mon mo yêu thao rung hơi nè, nè mình tự nè mình tự cho người nát việc mua yêu về làm mo cho làm mo lớn, anh ấy chỉ thiệt khó khăn nè, nó giờ mà thôi chỉ vượt lục xong nấu từ đây làm rệt càng nó về miền cả lại đường nừng nó môi tiết đá lại khó bị dương, nấu sọc dương nó tiệt nó cứ cha tiệt nhiệt nhau. Chỗ đào sắp hết sạch mũi thả chỗ từng tạm bọt thế này à lâu ní đôi chìa vọt từ chung răng xây nâu tức đây ô lầm tì cừng ô lầm pia đôi chìa vọt nè nè xem chìa đàm nắng và xong cổ bà ông ạc miên tài công làn rư tài công mô tô ấy đi con xê con ấy đôi nâu sọc dưỡng tê sọc dưỡng cừu xung kia chẳng miên sọ phò làn rư mô tô ấy hơi xẹt kê smart chặt màu nâu vọt phong ấy phong riêng sốt nâu nâu vọt nâng tên mặt đón ấy bạc một tô bạc ấy chùn cừu chào thì ca chùn bật sóng ấy hay tạc con nó vừa bái ná vừa chô chặt ná vừa tha tùm lơm nó vừa dù bái ấy bán đạc lô vừa tha một cam ná vừa rom chặt vừa là ồ bật tay đón nâu tức đây ẩm rịch nâng mình miền tê bro khăn ông côn chư bộ phiếp côn khmai nâng cực dù ở vây nó màu cái sát tế tổ riêng này, cái riêng bằng ai phí phê nó sẽ là riêng nó tỏ nó cái mình miền con xe con ấy nơ vọt đam tức cả đau tức tức chẹp và kênh và xong ấy đôi nơ sọc Campuchia Krom nó sọc mai dưỡng nó tiền hay mùi tiết nó có chi chong rưu mình chong tầm bay đọc toàn cái ta tiên mình chạc toàn à lâu đôi chìa bạch chung răng xây tăng phí tập ram chạm môn nó việc đôi chia tiền cái là anh đọc ngáp chờ ngu muối hay khẳng mục vọt nếu mình sâu tầng miền mình đưa mình đi ấy tê thấy nhiệt nhóm có nâu ngay vì vọt ở ràm tiệt nhiệt nhóm có nâu ngay vì vọt ở ràm chứng tế bờ xin chìa bật xong trong tổ riêng sốt khi phía xa kê nằm bây bàn bọc sài đừng lâu đừng prey đừng nè nè phía xa khá hình chứng với tỏ tế lục chạy bật là nè ở chùm loại mùi nó có chỉ cả khó lại khi và sống nữ thực đầy Campuchia Krom nữ Campuchia Cần Đà như thế này chứng nhật nhôm cắt có chọt được đơn xua này ta cho bậc và sống bậc làm chứng vui miền tục hạ bạc ấy tê rương đã tha trâu tố nó dương kịch mình rùi cái nhật nhôm mà thma phô bạp trông của sự khay dụ vọt cứ việc khó bạc thử hơi bằng tay trong chấm nội na kha đại dương mình ai tha chia huy mình ruồi nhiệt nhộn với chia huy mình ruồi để bà xin chia mình bà lan tổ riêng tổ sâu tế khmiến nhôm nam mô sa mạc chặt nằm bay thưa chia sập hoa lan chỉ mùi lục tế là mỗi lục sóng để tham hiệp tục bọn tự tiền nhực nhọt để nhiệt nhộn bàn khơi chẳng hay bọn tiền cái món nó men đồ chết hết xong bây tập đi cả lại vọt chung răng xây Olympia trong thì món tờ vọt lục rưu mà hà sang khai mở áo vọt xăm tí ra tần á ràm đấy chàng hồi nó có bảo phê xe chết xe sắp nửa tí nó bật tàn nà hay bà xin chì mình
chắc bao tế nhiệt nhóm có bộ bạc thì món thâu đồng bê chô rùm kịch ca bọn tiên xong đáy bà thoa tế xa kịch ca xinh xinh nhảy rùm tớ bầm rái kịch ca nước nông gọt ở rám tình đô ấy cực bẹp sọc giang ấy sắp tái dương tự tình đói luôn ảnh nào hãy chia vì xa nào bây giờ trâu chư tất cả tổ hồ thăm bẹp tổ hồ xây xây nâng hay dương dương mình ai nghẹt khó trọc nghẹt nhộm tế trọc nghẹt nhộm cách cầm phong thua cá nấu cái lạnh ruộng chặt quạt company quạt ấy chân để chân tốt vì chưa cả ta mối lùm bạc do thầm mẹn tên còn ta ở quấy đại trong xâm đầy và kênh nâng chun nghẹt nhộm nấu trọc dưỡng ngoài bàn đứng thả bởi nữ dây em bi tốt phòng hô đại cát miên nấu khăn ông bục con mà nẹ nó với miên cực tế kênh nâng vì mình mang thân là đa mùi nóng ruột thơ ơi là ơ sụp rất mà rối thiện rối ta kẻ ngã hà thân là one perfect vì ạc mình là đa thua ơi sụp rất là ơ thằng ơ thế ấy mình là bát lá nó bị thông ngon chiếng vì thông ngon nó bị trâu chiếng à bát để nhật nhôm khinh nộp bát lá nó từ tiết là nâng chăng vậy ở phần tích làm bây ơ nhật nhôm cùng ơ ơ mình cao sẵn sàng nó xong bây tịt đếc nó để lo lơ cài nó xuôi trút rồi bắt ngon chiên bạc làm được nâng mặt trăng này dậy chờ đợi đường tế chừng tết đó sai việc toàn hay là nhiệt nhộn việc toàn chừng tới việc khó phai chấm nồi mông muối tài việc khó phai chấm nồi mông muối muối tiệt là chừng tới nhiệt nhộn thì món tục bon tục tiền nó tam tiệt rộp bẹp sọp giang giải rung xong cả kịch nữa xong cả kịch ấy rộp bẹp sọp giang sọp để chay à mình mẹ nấu chít cái bài khang thế này thì món đòn tê à bà sơn chiên chả bà sơn chi thực đầy ní vậy mà bài kia thấy bà hai chơi nhiệt nhiều mình đại lư tới việt nắng à ông bà má tham ăn chẳng à sọc ọt miên hơi chụp bò thùng thùng chẳng khlum chít chùm chẳng hay mình món đa tam lâu pri với rùm rùm bưởi chọc xua dương mà xua dương miền ca ấy đang là ai nó bưởi thái dương nó mình rùm nào của tôi chiên chả tôi với nhá nào cái chi mô chi lan tàu vinh tàu mò ở nội tây dương và lấy cái song sai thai dương của bung rong crua đòi ở quay muối hay ban thì dương đá nó thì này thành phong nia đấy rứ có thai dương nó mình sôi làm luôn từ tiên à nó đang chậm nội nó chậm ơi nhiệt nhôm bàn triệt thai dương mình ai chứ mỏng mình ai đá rồi thay trường thế bạn đá rồi thay trường cái song sai thai dương thổi lán thì xong sai thì dương mình xua luôn rương ấy muối ấy ban chỉ dương đa hơn chẳng pro kế vì mình đang là na đa tam lâu highway mình đang là na đa tam lâu này tam chín trăm nó chẳng tới việt nam thì nạc kỳ la việt nam thì nạc kỳ la kỳ rock kỳ ấy nó kỳ mưa tới kỳ miền cương kỳ la pro kế à kỳ con của miền à đa à rock của miền nó anh nói về chỉ rương kỳ la pro kế anh ấy chỉ chụp nói muối đa nhiệt nhôm và hai chỉ mình ban đứng làm pi rương đứng tề nàng khóc nè đẹp chân nát nè nhớ mày mua tiệt sao chi một hiệp rương chẳng hạn bên bạt nâng đôi chỉ đẹp nhôm bàn đừng chẳng cả ắt miền nhiệt nhôm ná chạm của kiên rồi ngày thì nhiệt nhôm của bò rồi ná ruồi sai hơi tục đôi chỉ của kiên ruồi hơi tên mà nó là tục đôi chỉ của kiên ruồi hơi đòi chặt chia ra là của bò rồi ná cái đây kiên to cái đây nó tăng chặt hai chi kiên quân chắc trên từ mà đóng atma phiền tiền tiền sanh bị chạy buôn dây đường nắng hay chuôn cao tới chuôn cao tới này nô âm rịch nó bên cha tiền ca nghe được tàu chăng ai chứng comment tổ chồ ta nhiệt nhôm ná đặc quyền chẳng hạn bàn đấy ai đôi chỉ nhiệt nhôm mà thà lâu atma tụt đặt rụng đùa tụt đặt nấu sừng cay ấy atma sai atma trâu tới atma chúng đẹp nhôm nội tuần sủng cai tàu ấy nó thắt thời chẳng hạn tụi kia lục phong lỡ sài lục mình tàu pro nội này dương pram chứng lươn pế chúng ca cái ăn miên pel cái treo chạm tụi tuần bàn pro cả nghe nhiệt nhôm nội này sẽ đẹp phần mình sao thế nào sao thì cả nghe miên máu miên pel chứng vì chỉ cả ta muối thua ối ối tụi bạn mình tôi nấu sập dương tề nè mình tôi nấu sập dương tề chứng tới toàn chồ hán tụi chồ nó là nhiệt nhôm hay nhiệt nhôm khác cả tam cả cam cả đào phê cả xong chồ hàng thế nó là dí luôn cả lối chồ ấy cái hậu ấy bập phê nó nọ khơi chồ thì rước luôn anh trong mũi bạc ngọt hơi chứ bà sọc kia cái bà cả bập phê nó cái ao dương tự do chúng nè cái ao dương chủ rước mùi na để chồ chất dương rước chúng
nắng hay miền nát tam bậc kinh nhau mày chứng tế bậc trai để nhiệt nhau bậc kinh lâu bậc vò rồi nào về rồi chơi nó thấy nó chạm bạch đào về sẽ thiết bà nó chưa mê mê bậc thiên này chặt ta rò thăm miền á này mê chặt ta rò bạch chạy dê nó lâu ngày chạm bạch tụ tam bậc kinh để nào tụ đo bậc thì nè chứng tế nó chỉ ca khó vì dương khác là hình chứng về miền cà phò hình chứng hay tỷ pi kho thông lại chừng kia chừng anh nó cứ kho đèn đèn rót nừng rót mình đôi khi này nè như vậy rùm tới nó sọc Campuchia cào cái đấy sọc Campuchia cần đào cái đấy dương miền Wat Arab nâu tí nu sưng ở rọp pon chân nam tờ hải nó sưng ở rọp pon chân nam tờ hải và to chi chi sa muối đại cái nâu chỉ muối dương cái mình mạnh chi sa sa dương còn đó có cái thọc khơi dương dù mà hơi này mà này mình tái nâu thực đầy ni thực đầy mạch ở bạch chấm ở bạch tê nữa đây làm break căng cái đây New Zealand cái đây Angle cái đây nè nè Australia cái đây là nữa là với sắp tái chia prote bệnh đông tới đói mà hai chọn group tư ti tới ó nó group tư ti tới ó khác cái mình tông đừng thầm mong nó sẽ phong, xí khác cái mình đừng thầm bộ dis mong nó sẽ phong, nè, dương cái khơi dương kẹt áo thùng thùng những cái ngò nó là ấy cái đào thùng ngò thêm mấy cổ mình kẹt clay ở dưới, miền ác kẹt xuống mà chứ nghe nhiều cái này chứ nghe u này mấy cổ kẹt áo chứ ngủ đào ngò thôi cái này chẳng, cái này chẳng kẹt đừng nhớ nè, chân tê áo quay để thắt khó lại nắng dương trâu miền cà riệp bẹp bọt ở tụ tam lạc nạp bất tiết chết một kỳ vì sọc Campuchia dưỡng thả sát sát chia sát sát bỏ rốt hình nế nà away away đè lưu sâu thả vọt hơi giang ná có chấp bạp miền an ở lòng rứ có miền ca yol đơn ẩm bí cạch ca sát sát này khám của song ca có sang ấy phân tế đòl bê dương chênh mà sọc krau nâng chấp bạp rốt chấp bạp rê giang ná dưỡng giang nông đè nà dưỡng giang nông đè đối với tia hoa thà dân trâu cò sang ấy cho ba phía trên mò bình nâng tăng vì dung na hái dân trâu ăn được quạt nhưng mà dân mình ai thua ấy ở kho về cho ba tiền lọt thì ban mẹ ban này thay nấu sọc dân dân thưa kho thế ban này thà sọc ní có của ma thà lâu dân chẳng thưa cọt tạm bẹp một đèn chấn hay cầm phu hình chấn cái tha mình bán dân tam kia mình bán nó mẹ đôi phải hiểu dân sam sắp xây dựng mẹ lần lượt bàn chúng thể nâng chúng nói khó nhé dân sống thay và nâng tầm bê tục tầm nô khắc là cái mạch thân tích cây chẳng xua ấy khó ý nâng nà sống ăn mô tầm nâng nà sống ơ bà cún lục rú nâu hơi chùm nách mùi tiết khi nhóm gần hai tục đôi chê nhiệt nhu bà chê mất bút bò đề sát chọn đắng ông bì ca rô nâu ca tầm nà tầm nôn ca bà sọ bà sai bà thò đưa cái ca nghe rồi bỏ Phật Sa Sana đứng bờ tạm dừng kịch tốt hà rồi sống lâu xa rồi làm việc cho bao nhiêu thiệt chờ nó thiệt chờ đại u vì không ai dưỡng để không ai cầu cái đấy không ai lâu đi trên này chắc không chịu cái đấy để bọn bộ sai trời tịch miền không ai để cồn không ai nó xa rồi làm việc bàn chỗ buồn học nông tin này nè đối với nãy cả rồi nâu của tục đôi chia vọt và mùi mùi nông nông state rồi biết cả tầm na tầm nông nâng ra chân na sầm pon rồi bảo vọt nâng miền cả ra chân na sầm pon bẹp ná hay cả tầm na tầm nông này football để sát của tục đôi chia cả và sọc và sai và thò ở nhiệt nhu bàn gió bàn đăng hay đầm bay bùng rừng bùng riết nâu và thò rồi bảo dương ở chờ bụi sa đặt tay bàn đăng hay nâng ôi khmer khmer để chia chia cồn khmer nó cồn cắt bán đằng bán do nó tụng điểm tụng đo bỏ chứ cho lục rù miền mòn một nâng cư miền bị thi sát na rư ca tụng đa tụng nông bẹp na đồng bây ôi nhiệt nhu nó bán đằng bán chế riêp nó phê này tụng điểm tụng đo bỏ chứ xong lục rù chùi bạp miền thê ra đại ca tụng càng nhiệt nhu phải chia một bước bỏ để sát phòng nà ạ bà khôn xâm nô ra xâm khánh bác lục rù mạch chân thực kỳ này nấu tay nông khăn ông ra chân á xong bọn nấu khăn ông bọn đại quân mạch chá bàn cháu xua nó
Phúc nè. ngọt dương miên cả nát cầm một cá ấy đôi chưa đi dương nồi sọc cái dương kia Ban để dây tư về nâu nồng nồng cá khóc lại thì dương tôi chỉ điệp rào thẳng đàm mạnh tiếng đó phần tao bị khóc lại tạm phần này thì mùi này mùi nè nên khóc lại nói chấm hiền đó cá sọc sai bật thó cá chà là ná này này sát sạ chà là ná này à ra mặt thán dây rút tất sạc cá bọc phiếp sẵn cùng sẵn sạc đầy mỏ cường chẳng chúng tế quân ban cho đơn đơn xua mảnh lưu sâu cần tôi phía thả ban một đào thực đầy Amrit càng lý hay ra chân áo sầm quân để trâu của Phật tử nó không kể cả sát sát dây ruộng tân chứng kể cả sát sát kể cả vọt ở rạm dàng mạch đai nè dương nâu sọc dương vọt ở rạm được nhảy thẳng đám thay dương miền rọc quân chân nam một hai và dàng hồi nát vọt khác có miền này dù mà rồi vì rồi chân nam đây vì chân chân nổi một chúng tế việc miền ra chân áo sầm quan tràn chia bọc hết ai tràn đôi chân nâng tề nơi này lấy dương cực bị mù lật than sân dương cực bị mù lật than thả lấy dương trâu tịnh đầy dương trâu tịnh đầy là nên chỗ đó vò đà rám nè dương trâu tịnh đầy là bay co sang vọt chạm đam dân tàu từ nạc từ nào real estate nó nạc cái họ nạc để cho là nạc vật thổ nó thấy ban xung nông bạc bọt thấy cái check mơ credit dân thì cái check mơ credit hay là chúng ta trâu miền nạc thô sai và proper song dân với admin là credit income với cái men chùm nổ bất bọc gọt đồng bây ôi rọt thao bị ba thế cái ban đừng cho ban thả quân mà cha sang camera này miền chùm nổ mà khai và màn toàn và màn mờn đi cái mà đừng thế hơi để đừng ban nước đòi à sai cái học accrue income là càng cái học accrue income các bạn thấy à chùm nổ bao nhiêu nước trâu ban cá chlong cá làm IOS IOS chia một con phát nghiến đấy còn đà là bao rập tha bị ba làm đại cả này đấy dương miền chùm nổ và màn ấy và màn nó cái đừng thằng oh. Chúng tế bờ chọn tổ tinh đây tầm bay co sang quá lâu dừng việc rập tiền đăng phan ông muốn xin bạn đặt xin thập lại kiện muốn à thập lại kiện luật sập dưỡng à chứng tỏ tại ông bộ mặt thật đây qua tổ chung răng xây cầm phung miền sập ngái miền chấm nún trạm e cơ đây vì mà hạt và hai lần pi hết ta kiện cả lại cho chứng tế mình ai dương chỉ lục xong nắng từ họ đòi luôn anh bạn nè mình ai thế ông nào cả đôi chị ông nào thế việc to tế nạc cái mò muốn không cái men mục là bo bứt bạc cọt nè hay men chầm nâu cái hào income nó bứt bạc cọt đôi rót tha bị ba cái đưng ba tam để ra ai cả xa trên pi ai o ai học pru thả lữ chmo sang camera nắng income cái mặt hai pram của môi pon thôi hỏi chân tế cái miền credit cái là o chấm nô luôn là o chứng tế bay buôn nẹt lắm cái chập đam xã hạ ca nghĩa rồi còn tam đây tôi đây thông in chân tới chập đam tụ lon bánh mà tụ chạy lùi bánh mà của area estate nó về nòm dương tụ chuột bánh nào bánh này chân tới thế sầm phía xua dương dương chập đam phần hai nhầm pi income bao dương à credit phần hai pi social phần hai pi tax như là ban ai đi dễ rum tốt cho nó mua á tụm rom tụm rom ban chiều đây một thơ co sang hoạt là làm bán nó dân tròn cát tàu rót tha bị ba làm rệt cắn cú tha vì một số mảnh tròn pe cần lòng từ hai chứng tế chọn rưu mình chọn đại dương bằng cát ban hoạt là làm lâu ní về trâu tổ tam sùng đông bài bọt kết phơi tam bài bọt tha bị ba đại hào tha ông cá nó về trâu miền board of director cái hào cầm bực sa bị ba cầm bực sa bị ba miền president miền tự thiên cái nhà cầm cả nè cái đấy nè làm bây giờ lâu làm bây chôn chỉ cái nhà sanam lâu cả chẳng phải bật chun tôi rập tha bị bà thì bản dướng chiên tận ao bằng cát quạt bàn chứng tế sau đó sẽ đầy máu trong ban đây thua quát toàn thì miền nhiều nhiệt khâu sáng tình đầy tình đầy nó cho mua chỉ nạc khâu sáng nhá nè cho mua chỉ là call sign vật chụp răng xây chứ rồi thấy phê đá ban chỗ chỉ thâu rồi miền chỉ bạp
crop crown, mean board director, mean president, mean member, mean abbot, mean the song, a crop. Noon kay approve a yell from the mom, oi hiding. Young men with team, we young way, nah, tamly cut snam dinner, nah, tamly cut snam. Men made the wee lawyer, child, she sucks saying, June tow, Siri did, June tow, my young no strap young, had as a lack, whom lose last rap in general. I get dung ta low, yum nap child more. Do it think they tomorrow what the jum rang saying, a low yum. Ban egg appear near Jamon Pram for Moy through Sana, but they hardly meant bong to and chair bong, kun plong bong, some sort of they tap a tin. I jet down them. A locum egg appear near prom preying, hey, a locum lock dining, always what the jum rang saving. Hey, can the yap and them, man, yay motor day. Can I think of a young? Didn't they a lock dining, all what jum rang say, Jamon Moy the la. I made a week so succeed with the sale of my car game, her young senior. But đặt miệt đài chỉ lâu cả hỏi cái chun cái đang nắng tàu tàu siri tiệt thì nát chân tế việc tàu chỉ vọt nước mình mạnh chỉ vọt bắt mua cò kho cò kho ngò ấy chỉ nạp cho mua tiền tiệt lời nát chỉ body sắt chỉ vọt robot và put sasana đặt pe chun chỉ lâu cả chân tới đặt pe chun chỉ lâu cả chân tới rót tha bị ba kế mình giao con ta tì cái hào property tax nữa cái hào thà bond đấy bond đa à cho là nào vật thô này miền tây nãy nói ở Mỹ nữa tây có bond bond đó là nhiệt nhóm tây bond bond đấy bond bond hay bản thân chỉ vọt dương mình toàn châu chía chỉ ba vọt bất bạc cọt trung trâu tế chỉ là cái nào lâu chỉ bộ con cho chúa mua tế cái giọt bond đấy thay bình thay cho mọi người mà được chỉ business owner nó cho chỉ chúa mua bộ con a resident ấy chẳng vì tàu bong con đa cái phải chạm xe phải chạm thế nào chừng nặng đầy đầy thở vò đó nó nhiệt nhiều nát chừng tế việc kho hình chừng tế sẽ đọc sẽ đầy máu từng rom ban chỉ ti tăng cái lại muối ở sọc chế bắp chỉ vọt à ram để dương tàu ban một cào cào nâu thực đầy nít dương tàu chọn cạp nước miền cà tịnh đồ tịnh đầy miền cà cho mua tịnh đầy à chúng tế rụt hơi có dân bàn ai cập hiệp nha có chọc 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 bẹt nó chọc mô nó nèm nó tiết tư dân bà kên, vê bà kên đối vọt chung răng xây bàn phương bình thi xâm phốt đầy vọt nam phi phòn đọc bẩm bấy nó cực rù mà hà mô đo toàn là mô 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 ăn vào ngay mô ăn vào ngay mô rùm kê đáy mô bà kên chứ mặt nà hay nhôm để cất cho chọc mô chui tính bạn mình miên cho chúa chúng kia ăn lúa ơi xong mình chạm hoa mà đang tiếp tục trên dòng đạp một tuần bạn mình miên cho chúa ông bà má tha vót về chung răng say mình miên ấy từ tình bàn tiền vót về chung răng say cứ chỉ chúa để dân trâu đặt ôi ti cái lại đi chừng thế dân mình ai thả chúa vót về chung răng say nó từ tình đây nó nhưng mà thơ vót trên bàn để thứ có chúa xuân của sao ấy sọc bùn thon ấy miền credit na cái check đó cái miền income bị mình tích nào sao à income dương income tam dây dây đó à chấm nô bao dương nè cho chấm nô tam dây tam ta tam miền tam miền tam bon tam ôn miền còn miền ở cái ở đó à chấm nô đẹp chứng cái mình giàu chặt dịch lâu cả nè cái đấy ở từ lưu số thật donation thấy à càng mình lên chấm mười dương đi rồi mình đừng chấm bao nè donation miền việt lắc cái ở miền việt lắc cái ở miền nè về ở tiếng đại chứng tới dưỡng mình ai tụi chiều đây thơ vọt thơ rạm bàn thì chấm lấy đo tầng nâng khơi việc khó bị vọt nó sọc dưỡng bạc thơ hai khánh khó đáng khánh khó chẳng ai hay mà giang mình tiết sọt ở quay đây để miên ca khó chẳng ai tiết sọt nóng cùng chàng dây phía rương cho lần mà cái ca bộ bật tử này ca sọc xài miên bộ bật thọc bây nị đồn tán là dây mảnh nó sọc dưỡng dưỡng miền bị thi tràn chiêng nó ẩm rịch dưỡng miền bị thi tràn dưỡng công tha lại nó nồng vót xong bay tay bị thi bón nó tam tia nhồm nhiệt nắng đi bà cun cà nào đại lục là bay khang xong đánh và thoa tê sà nà đôi pram vì chả rạp bà nhò san sử chia ông cun cru này san phỉ rếp cái đây chân cạc cái đá cái đây nó xưng à rô pil xong rạc miền đây
muốn support mô Washington State nó sẽ thay lên cho đàm chứng. Bạn tới bà mô ảm rích căng ní. Vì mình sẽ bố bê vừa lìa đàm bay ôi dưỡng ban cho là ná tù lùm tù lìa đôi nó sẽ rắc dưỡng thì. Thế này kênh khóc này đấy. Họ, vì mình tới ngày mùi đi, mình tới ngày sau nữa ngày tết đi. Chỉ ngày chụp chơi, ngày chìa ná nó, mình tới ngày nó ánh. Ở cao bên ngày nó ạc bà này, ạc miền ổ cả thì hơi. Ngày sau và tết tiết sau nó, chúng ta có miền cao vị trí, chúng ta có mình miền. Nà, chúng ta có mình miền chân tế. Sầm đang chỗ đó chùm nội nít. Sầm đang chỗ đó chùm nội nít này khăn của xong. Nà, chỗ đó là xong ạ. Và dân đừng thả lỡ sọc nít về miền cà ta lùm bạc trà hình chẳng ạ. Chỉ phải xác côn khmai để cả nô tức đầy ảm rạch căng nít về tự tuôn trốt trịp phí vô bạc thò bò rạch tê. Nâng vì trịp trà hình chuyển dưỡng. Nà, vì trịp tạm bẹp thỉ vi, iPad, iPhone. Trịp tạm bẹp sắc sở lá để vụ tù riêng mà ngay vô lửa nghị. Nà, chứng tế ở tòa tài dương chỉ chỉ xong nữa lâu vậy thì nè tiệp xong nó quạt ra nó cho thì dương nó về liệt nè anh đang bàn giải tốt dương tre nhiệt liệt phong chứ mà nè tre nhiệt liệt phong nó dạng mạch có phần ma thà lâu dương mình toàn phần cả ban chia sẻ lá đôi giải tốt dương mình dương khép tích đây dương mình toàn ban phần cả chia sẻ lá vượt và cọt mùi đầm bay oi côn mai nó vậy có công miên tới ban tao vì mình toàn ban từ lông từ liền. Vì mình toàn bàn từ lùm từ lý đôi chết xa kia đợt đầy, đôi chơi đôi ấy tê. Chơi cái đường thật xanh đê chơi chứ mà. Nè, cái bà bây này đôn ta cái nấu nâng mà vô hỏi nó. Đôi dương nó sọc dương chung á nè. Ôi từ ngày xa dương nó nè từ vọt dương ạ. Anh ta, bà dương này khám bà bút xa xa ná. Cứ mình đôi chơi, mình đôi ấy kê tê, kê từ lùm từ lý chiên chướng. Chúng ta dương mình toàn miền cao mừng thi chìa bao chìa xa lá bút bà con mỏng. Chìa chân, chìa côn khmai American nâng trâu thì mọc quạt riêng thò riêng a riêng bạc bọt bây nê vô bạc thọ đôn ta ấy dưỡng mình toàn cho là ná chôl đol chùm nội đèl thưa ôi côn khmai American nâng chôl chất bán để thay chọn mọc quạt riêng rôl nâu thay à tịch nâng tê nâng dạy ở trong mọc vì chliết nâng chliết một chá nhiệt nhộn vì chliết ta bởi giá vì thi bon. Nà, cái thị bọn nó tạm tia, tạm để giam cái thị bọn tạm vọt. Ê chị đàm nó, người cha thì chết liệt bàn chẳng. Bạn tay miền vọt khác nhưng cả đàn áo xong tôi xa không chết liệt bàn được đâu. Cái đàn cái hào summer time nó. Với mẹ là summer time nó. À phê bởi lê mũi đại côn ảm rích căng. Côn khám ảm rích căng nó. Vì bán chọc xâm rạc riêng. Bán chọc xâm rạc riêng nó. Miền vọt mà chấm luôn đấy để ai cho là ná ôi côn chào mai mà riêng đặc sọc mai riêng được biết ôi đừng chia vào cả thọ mai riêng được biết ôi đừng chia vào bay đi tùm liêm tùm loa mai ôi đừng vào song ôi đừng qua đà ram nữa có con miền mình ở tiền con miền bên tay dương mình toàn ban từ lôm từ lìa dây ru mon trong dây phi từ lôm từ lìa với nhá nè dương mình toàn ban từ lôm từ lìa đôi American luôn kia thì đôi American luôn kia thì chân tế dương được biết no chọc cần điết nó chết là phê và lê chết đau một chân màu nóng nóng mùi ở đó mùi tiết này khang xâm đánh và thua này khang xâm đánh và thua tê xa nà nâng dưỡng mình toàn miền cao mà vị thi ôi tới ngày xa hơi nhiệt nhôm chơi một vọt đôi nó sọc dưỡng tế khai nát trên phái đấy nè mà đi bảo vệ trên phái kinh chứng bảo ngày xa lắc ở bộ mát thà ngày xa lắc vì mình trâu ngày sau và tự tế ngày sau khóa bắt đầu ngày chàn đó mà thầm mà rồi ở bên bò rồi mấy hay phải là cuốn cần lo hết đầu ngày chàn ngày kia anh chứng tế nhiệt nhôm mà to chỉ chọn một quát có một mình cả nó mệt cắt chọc được thôi ca ấy nè hay cắt chọc được thôi ca rồi hay bà mai rồi âu để nấu tiền đó chọn một quát có ăn miếng nặng đấy nè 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 vì chỉ cả ta mũi lủng bạc đòn quát chỉ chả chỉ tùng tiền à quát mình ai đa bán ủa bà cắt chàng chúng mà lôi tiền đá đi sọc dưỡng police xua tạm xua ngó á ban thế chàng phong ấy phó hệ đại anh chứng tế vi chia cả ta môi lủng bạc đây là dương nhiều việc kho bị dương đây chứng tế dương to thì dương nó chia tiền đấy nè to thì dương chia tiền đấy nè chia mạnh chia tới bà xong thế cứ chia tầng dương chỉ mai nó ôi miên mà nát sực ca nó ôi trơn
ở trên chiên nấu sọc dường nà ở trên chiên nấu sọc dường pro dường do khơi chứ vì mọi việc ta chi một hiệp để thưa ở dường mình sâu miền biển lúc tuần trẻ đừng đừng bây giờ tham gia vào thì họ tin tích nhôm nhôm do bàn liền rùa nhôm rồi nơi American đến bằng biển chờ na tàu phê mình kia nó chờ tôi giặt đôi tia cầm bông nấu cả bông rón khai phơi cầm bông prà bông rón khai tự cầm bông prà bông rón khai làm cầm bông chi cả bông bông rón khai ấn sơn ấn phong crop bẹp sọp giang nó cứ trâu bông cứ thả trong khai mà đong đong chứ cứ thả khoản để biên ri mà mọc luôn bị mục chẳng tiếp tế ảnh ní vi chia cầm wall mũi trong rư mình trong nhôm trâu tự còn là cam mà ngay cầm bảy máu chia cầm hết nào vì mình ai đôi chơi dương nạc phai nạc dùng cá thó bao đùm lo mà ngay ấy tới luôn thơ phải hiền từ chùa chiệt đây thua khương phải hiền luôn ấy chị đào mình chứng với mình đôi khi lại với mình đôi khi nè nó mùi đào mùi tiệt sau nó nhiệt nước cắt nấu ngay á tôi giang đi chung rằng xây ấy ta à, của má trong một chuối trâu bạc làn xe sắp nhiệt tín rong tôn rong mỏ ở mà mỏng chiên từ hái chuyến cá cắt miên pê tên tích nè cắt miên pê tên tích đấy sau rong tôn rong mỏ ở phía đào mỏ thơ cao bạn chứng tích có khan kia đấy cái này khan kia đấy chứng để nhiệt nhóm ở hai cái thọc khơi nhà thơm à lại chở này tạm kỳ thị bọn tiến ở thơm à về chỗ đó thật là nét nhiệt nhóm mình chăm bạch xa hạp ở tây bà mô ả ra tình nế đấy bọn đại trâu giấy thói giấy vạp liếm đọc nhật tí còn giấy bàm đọc nhật tí mà phê nhật tí còn giấy mà chăm xa hạp ở tây bà mô ấy ôn bọn cô mà ra tình nế đấy bọn vì không miên phê chở anh thủ tiết vì mình miên phê xa bố đốt nấu sọc dương cái thuốc bón cái món bạch song sầm đen bạch thon tê sna tam bẹp sầm cây giờ nia rước bơ chao vì sao giờ nia ấy tăng vì mong bay rồi xiêu chia chia tàu cái sầm đen là hốt là dục là ngứt trứng bay buôn máu dây ta nung cúi đập sầm bài chia ra là bay rồng bón chúng thế cái này ở đây đừng bay ban bờ ba thì họ ông bà má thả chị đồn nó cắt ao cồn đặt màu vọt à ao cồn đặt màu vọt à hay chạp vào đám cồn cái thà mai thu bà má máu nên là cồn sọc nên dành chẳng ai nhiệt nhóm ạ nè cho mẹ tôi vọt dù bản án chẳng ai được chết cái xuân chẳng á mẹ thì lại thả thế mẹ tôi mình dù bản án đấy con dạng dù mà màu chiến chọc hay mẹ màu cái này thì thả bằng chúng bạn bọc nhóm trông miền hợp hòa nhầm mến rồi có trâu chỗ thua cá màu bì chẳng ở đây hòa chẳng chứng tế dân rõ mà rất tình yêu xa hạp tây prung ơi ôi bọn cô mà rất tình yêu cho lang lang chó à con sắp mai với thằng phim giải khan bàn đạp thò tiệt đó chứng ở đây bài bài cpl u ấy rồi sọc nếu về chúng á về kho bị dường bàn giải mạnh tầm bốn lái giải kho liền liền cái anh ấy kho mềm tén rồi mà tầm bốn lái kho xà xà đấy anh ấy kho chưa đâu nào đã chứng tới dương tông thì liệt mà dương tông thì liệt là hốt đó mà đó mãi lâu nữa là hốt đó giải rút tới bà xin chị nhôm nhiệt chẳng đáp chẳng riêng thò nó có vì mình tôi chỉ bị bạc ấy đá tế bà mình mẹ đôi xử máy sọc dương tùng quy mà giúp tôi lưu tế bà sọc đấy iPhone, iPad ấy nó lục xử đánh lục đặt nó không iPhone, iPad nó mọc cái cột đá nó nè và cái này vì mình chăm bạch tháo chẳng sẽ đáp thò ấy chẳng cho ấy rồi thò sẽ đáp bán đấy tế nông iPhone, iPad nó vừa miên mọc cái cột đá nông YouTube, Facebook ấy giờ đào nó có với sầm bồ này, bên tay bên này với MPK cho là nào phải to đối vậy làm bẹp sọc dưỡng cứ mình bán sầm bồ đối sọc dưỡng để sầm tù và kiện nhiệt như cùng cả là nào sọc dưỡng ngày nhiều nhiệt để bán triệt thác ở ắt má chuông cá ở bờ má thay cái món món muối từ Aberdeen chẳng dừng tàu bạc lán pi màu này pi màu ngàn tờ đỏ cả cái nó mong chụp đỏ cái thua tới pi màu này hơi à cam pi bon đúng cái comment bán mong chờ thế chúng tôi dùng trâu lầy lọc dạng mấy miền sốt môn phong miền chạc băng sốt cô miền rọc bạc phong dùng thơ bất liệt ở miền thọ tế xa đàn tít nông nông đáy lắm còn vì ọ chất bản chúng dùng ạc miền cam vị thi dạy thọ bản dạy cái này chúng dùng trâu chất liệt chẳng dùng trâu chất liệt nè ảnh dạy bật toàn mọt chúng tôi thao vì chân anh chân anh dạy bật giàu nè đừng bấy bản thai chân anh chân thế này dạy bật toàn mọt nhôm cắt scroll dương hơi cắt đừng dương hơi vì lùm máy miền mà đô sinh chết tận át đạp trâu chiến nó không xe át ấy đừng ông nà phong nghe với ai tôi chơi chung đá đó là chúng ta có sẽ đáp chúng ta có mình sẽ đáp này nè nhưng mình còn không ấy thế vấn đề cả lần này nó dương trâu chết liệt nè dương trâu chết liệt hay mùi tiệt sau nó này dây ẩm pi cồn khmer để dương
chong oi bị chạy nó bị tòi tè miền cả ta bị bốc xong thì muối chùm rung tức chát bìa phục mặt đài riêp rồi cửa xa côn chào nóng đá tươn miền này nè đồng bay oi bị xong ban phần hạt bằng riêng bán người ta tế côn chào về miền bì về nè về chung về mẹn dương chong tôi bằng riêng kê hay bằng riêng bán nữa nè năng lượng bật chứng anh nhật nhổm hay dương tục hẹn tục coffee phê mấy bậc tèm rệt càng ý ta sẽ kìm ok đó bạn bạn vì mình chống hay dương tục co rọc kèng tung score hao mô mình mang ối sọc dương bàn thế mà đâu nói chung ạ rồi chương tế anh ý vì mình hào thật ở cái ta bị bố của xong thì mùi khí nế thì mùi thì khu xong miền mà năng sử cá chấp chong công chân chấp chong bằng riêng nó đi cửu mà ha sang camera chứ bằng riêng ta kèm mùi cho mà là anh cũng sọt đó nè ta kèm nó kèm cũng sọt để anh đặt rồi nào là chứng tại dương miền tức chất nó chong chui mà ông có mà mùi có bằng riêng pi có bằng riêng bảo vì mình ban tràn khí nế chung được côn chào không ai sọc dương tầng vuông tầng đan chúng ta nào là pa là po chẳng chúng ta Olympia miền pi bay chúng ta ta của ma miền bay buồn chúng đây thì miền pe chẳng mỏ chúng ta dương toàn tại dương chliet miền mà nasca nắng ao vị trơn ao vị trơn trâu nó không cả tập của cái dương chỉ sống dễ rum chân cơ mà đóng hay ở phục mà đái cả đôi khi như này bà lục sáng lục chồng bằng riêng lục chồng hay phân tế mai ở mình ban việc rồi côn chào ca nghe đồng bây ở miền ở các bạn thực hiện từ sốt lắm lúc có mình hiện từ tem nhiệt nhôm có về thế nào nhiệt nhôm đồ ẩm rây cắn của bạn chống mình ai thế nào chân tế mấy chỉ hẹt mối việc bộ của xóm tầng tì phân tế nạc đại trâu xong khăn cho là nam mương kế nó cứ a thị khiếp đau của xóm đại trâu dễ thuộc căn miệng đau bị ta chỉ đôn chỉ ta bỏ côn khai dưỡng nữ khăn tự đầy nhỉ nào nhờ nếu sọc dương có đôi thực hiện sọc dương bà mai âu mình prap mình bằng hạt viết có viên mình đang đôi thực hiện nè đôi thực hiện ta nào chứng tế ca đại dương khơi thao viên lũng bạc nắng viên miền ca lũng bạc mình đôi sọc dương hết quân mình chắc đại trong bằng hạt bằng riêng côn khai mình mang chúng ta côn khai tôi ta tới dư về chân dư về vây nữa cái thao cái đừng đi sai thao cái đừng đi sai về tiền mẹ tôi đây tôi bật tôi cầm hai cầm hộp đôi côn xây côn này chạp côn bẹp bao sọc dương nông bàn đấy này đôi mẹ là chung tiếng là đang dành chứng cho dời ông mà nào tí cầm hai cầm hộp viên mà đong phí về mình mò thiệt đấy là cái này sọc đấy côn sao kia từ sao mà nào everything good sao là okay good chứ mà biết chung mà dương mình mẹ đôi sọc dương lên căn bọt chăm mà ấy vậy là cần tua cù trong bàn thế cái khó khăn đấy anh khóc như này, họ nhiệt nhôm do côn tục nhà nấu vọt nên thành ra xong tới bài tục tới phần này nhé, nhà tục tới phần này nhé, còn bài mình chọn tục ấy tục phần này bài chẳng nhỉ, xong tới phần này sạch cái bọc kín lục ruồi xong tới chẳng bằng bài trong này vậy thì tục chặt nó cứ thà do côn tục bọc con thằng sóng oi lục ruồi nó hạt bọt lật đỏ, sau chia trâu kho chỉ con mà đây đa là hô tàu vây rồng bọt ấy chia đào nó có đom lọt việc là tôi bàn tay miền cùng loại muối đại dương mình ai từ từ dọc bán khơi cá lọt đom đôi chìa chul thì quân mình cha nó sọc dương có khơi cái phần hoa Facebook liên quay côn về làm cái tua của cụt o côn nền luôn lòng chiêm luôn có lạc o liên rồi ấy quay ba hai tay chul rồi chụp quay chỉ đi Krasna rồi ấy nó quay nó cái hai tay luôn là cam tôi quay nhảy với mẹ Prien và đào tuyệt lời hoa pika pin và đào được hơi vì hoa pi bị sai off rom được hơi nữa là cái này chứng tiết trong này dây ampi cà phai cũng cứ phai cũng chứng hay cồn khmer nó sợ hết to tại đường đi sai chặt mà vì pro vì chỉ khmer vì cả nó tự đây làm việc càng nó cứ học thay style là lifestyle bảo vì nó việc bài bạc kiêng rồi ấy nè bài bạc kiêng rồi ấy nè hay dừng tuần dây thon oi vì biết ni nu y cần nghiêng cần ngang cùng hay cùng hốt đây no à với thao viên mình chọn được này cái đấy chân tê nếu chị ca chạp quay bao dương mùi đẻ mình mang trâm tê côn không thế dù vào quay cái đó chăng tung cái đó mẹ là mà chọn dây bên đây chắc các mình đâu sợ đấy bên đây chụp côn mình cha thọp nơi chờ ông thấy đứng sạp để hai bên chọn dây trâm côn cha nó sợ dương theo xa xa và giặt và giành nó mình mang thảo thư dùng kia cho trâu chê trâu thạt thạt đây cho ở đây thạt sạc lên tích mới
bấm ai bọt lên sao thì mất sao ôi ôi lưu số đây ôi luôn đi mất bấm cái bye bye dương ở lại mà mẹ đối sắc dương chùm nó hoạt dương cru sừng kriết nó ô chê phong quay phong và cho phong dương nó tự ôn các bạn tự trọc tới mà nó là cru mà hát nè nè bro lục cru sừng kriết nó về chìa khá là bó ta dương rồi vì chìa mà rẽ khá là vì chìa mứt sầm lai như nó bó ta dương rồi nó khai nét và chê lục chê lục đây lục tổ hữu y dàng ná dương đúc sợ đạp tôi chê oi po chứ nè lục oi po chứ là phê dương này đấy dương chắc mình mên chùm tư đôi cả nào vẫn đây cừu mà hái bây giờ bây giờ cừu cừu như thế nó chặt mình mò chuột cún chặt thì thế bye bye này chứ rừng từ phút bắt đầu chứng với miền ca khó bây giờ chứ nè nông chấm này đi tới khi mình hái chồng xua lục cừu mùi chấm này tiết thả chỗ dương mô tí ní chỉ phép trở anh cứ nhiệt nhôm này là chơi mộ nó miền phía cất miền chấm nào miền bế có chia dù tròn miền bế không mình cho bếp đại dương trâu thua bị thi sát sanà nâng lục rù trâu pra phía xa hay nâng châm đạch ná đừng bây ôi không mình nó tì nít bàn gió lên nâng tự tuôn dọc bàn nó châm nưa bút sát sanà rồi bỏ dương cái nào bật quân ý châm đạch ní cái nào riêng rõm chá ná riêng rõm chá nâu sọ ẩm rịch tạm bếp quấy vì mình khó bị sọc dương vào mạng đấy thì dương này dây thoa và đó là dây tam vậy, này dây tôi tam vậy tôi chờ cuốn khmer dương dây tam bạc cuốn khmer dương dây tam thoa cuốn khmer mà, dây tam thoa cuốn khmer và dù về vây vây gần đá lấy dương dây tam bạc vây chứ mà chặt túng dây tam bạc chặt túng, mong pi nít chia và dây tốt ba chi kinh tế thứ hai, với chỗ đó nít ba chi kinh tế này ca bình chọn ba chi kinh tế này ca ในการบังคับเรียนนะทำวิธากระจายตุ่มต่อเฮ้ยบางยังหนึ่งใจตามแบบสมัยวิทยาศาสตร์จึงได้ยังโตใจหนึ่งใจพิศานั้นยอกทอปปุ่นนั้นยอกมอเลียบรรจุโนขนมปัจจุบันเทียบเนาะบรรจุหัวไปกินสตาร์บานนะยังโตหนึ่งใจเอาเทาะด้วยท่าเอาเทาะขณะยอกเทาะมือจ้ะยังเทาะยังใจมือจ้ะตุ่มấy dương tháo chấm ra cay chấm ra chặt rồi kiếp là o bỏ sọt sải sơn như pana tình nia cam mê musa sura bây dương dây chứng chỉ mùi mấy mấy vừa sạp bàn đấy dương dây anh ung hơi dương phần do thiệt thà dương phần do mệt dương thà luôn là bỏ dương nó chặt được bỏ dương nó bị đôi chỉ software mà già đây dương mười bị ắt hơi nhá dương dây ông click đây dây mày đây dương dây đúng không đôi chỉ software quay mà giang đó bỏ iPhone chứ dân mơ về mình khơi này còn tới đầm bay oi iPhone về là o nó dân trâu từ che lên sản phẩm về clean up về tam đẹp update bảo vệ oi o thấy dân miền à wider protection này nè wider protection đúng ấy à wider protection đúng cứ sơn đúng ấy chia được băng cà phê ha mình no killing cái này mình sầm lạp sát có thể hỏi ai dân phải giỏi gì đó nhưng mình giờ thì đó nhưng mình dạy tôi chắc là ô chắc rock man tròn anh chàng cho mình chưa thế mình chưa thế anh thì sao chưa ngọc nè mình chưa thế nhưng mình giờ thì nhưng mình giờ thằng bên đây nhưng mình action thì tôi vừa tụt bọc mình nên đó là nam mình nè còn bên đó nặng lúc cái upset cái cắt tụt nè cái cắt tụt tụt đôi thì dương lắm cầm bông oil nó sẽ đây tụt đó kia hay là anh rất mình rồi mà phải coi mau cho ba thì cái con này con con hai bên mà chặt này anh này dừng dậy chúng anh chưa dân công dễ thay dung mà riết dung một ba y chập đặt cái ta đây lương khen thần thơ áo đây được chưa đây ủa sao dừng ngọt với thay dừng dậy được dịp bình này mệt mệt hả mới tiết ở trong này dễ ơi biết chặt là o cái hào khen tô nó à biết chặt là o sản đan là chặt là o dừng triệt thiệt thông bách ơi ơi biết suy giòn tam bẹt cái chấm ra cay chấm ra chặt dừng dọc thiệt nghề sưu đâm bay mò bình dọn vỉa và tới dương mình chào thao bộ phút đấy và nếu thay dương thao thao bộ phút nó trong sầm đau do ăn từ đây chẳng dương mình dạy đời dương do sinh ái nó dương do full thao bộ phút từ đại nó và prasama sam phút từ đại nó giờ mò đâm bay dương cái hạt đi clear về bình dọn vỉa hạt thà explain vỉa oi vỉa oi vỉa bàn dọn ở quấy đây hạt thà ông mà thay dương giờ pi compassion cho giờ pi chặt meta cho
dừng ô tê ho thà ô bà má đôi nà anh bê là tàu nà chẳng hạn chọc phơn chẳng hạn anh xông phơn cái chồ hay miền nà muốn cái bọc này ở nà anh chỗ nà anh mèo rồng vậy thằng u thiếu kiệt như nè bài nó nói cái miền compassion thì mới này nhưng cái compassion nó về connect chồ thì mới này mà về connect chồ nó chặt bọn này connect về về chọc thì mới nó chặt bọn anh này mèo rồng u sưu chặt đó luôn thì chặt xong về nó tua scroll này tua vô nè chắp nào mà software nó việc đứng nia về mỏ còn nó chặt bao nhiêu về miền về từ tua ban nào này meta chặt nè ca sờ lại như rock nè để chứng tế Obama ở dương ưu thế họp tùy nông việt tiệt nó thay ốp đen ưu thế họp là anh ca là anh mình là ó về tục đô chia software là bọn anh cũng cùng cất đảo iPhone là bọn anh cất đảo nè cất đảo là hốt đó là anh thoát hút ở chọc nè thế nè bạn ấy thật chất là bọn anh cũng cùng tại error này virus vừa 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 chúng tế ở việc bảo bạc chuyện nào sọc dướng và tỷ giấy thọ báp thường hẹn thôi về thế này cả cái nào tôi về thế này cùng thôi chứng chào nè thôi chứng khói báp á nè dừng số thọ báp không mấy thấu dùng một cho tụt cặp đặt vô tụ nè bỏ cái cặp đại yếu dùng sạch nhọt luôn đó nè bắt nằm nâng á theo xa nâng bọn giấy nó làm rịch nâng kia xa dừng ngọt mê vừa chưa dừng tế nó về sao phải research ra nó về sao phải rồi go online ra nó dương vậy comment online ở việc thôi vì chưa gì đấy nên ngay chấm đội có chưa việc thi mới được mà hà cho su nó có còn chừng này hay mà giang bên kia sau đôi chỉ du bộ vây nãy đây mình toàn che thoi chởn nhưng tết bẹp mình che thoi chởn nãy là che thoi chởn rồi thấy nhưng tết tam bẹp nãy che thoi chởn rồi thấy với tụi đôi chỉ pleang chăng thằng bạn đam chơi nó việc thông bọc bàn nạp bàn này tụi thấy dương pleang tên tí ra cái chơi chứ liền nó quên mà sao á đam chơi nó quên sao vậy thế về thôi nâng liền nó từ tiết nào anh thấy về ban nâng small pro về ban nâng và lại spay in tinh tôi bàn nâng dương ở tè hòn chẳng à bà xin chỉ dương liền khang dương chơi được liền à bánh nhá một lời một cu thò một bọt kia thay vô một vạch nhạc ít nhất đáp mai xin mình trong ban còn vậy mai xin mình trâu trùng khó hay dương liền phanh sao thế à à sau bên này à khang khang vẫn à dù tới với ngọt với ngọt với thầu ơi được mong vậy hard to understand thật bạc giờ lắm vậy đáp giờ bạc giờ lắm thế này anh đứng có chia về thi sang mũi à chia về thi sang mũi cũng là người ta nữa cũng là người ta cũng đang bục còn nữa trâu con bục còn nữa nè nè chân tế bia nó chia chỗ tem tia tao đó ai cái tê tai chia cái tê rồi bao cơm mình cha để bàn màu mà rõ nợ thực đầy ni hay nè tao thì dương nó vậy tao về mình chào ban rồi mình đặt sạc chặt sờ lạnh thì muối sờ lạnh không càng nghỉ nè càng nghe chỉ lố cái America số thằng what you job nè thằng em mong chóp cái số thằng mong chóp không biết thế em mong chóp cái càng nghe volunteer mà nghe gì càng nghe volunteer nó ít lắm à bộ đi lấy chân vớt được dừng dây chống ạ là thơ ca nghe một phút nè thơ ca nghe một phút thế chứ xuống thật thơ nghe ca nghe một phút nó bán tập thêm bán này thật đấy bán bài tức ít ép cho nên đó nhưng trả lời tạo hầm rồi càng cái xu bài dẫn nè làm đặc biệt cái xu đánh đó thì thật donation để chúng ta nâng vì mau bị dừng dạy tốt nấu khăn ông thay nọc bọt hả bà xong nên bà đã nói giải rưu bà xong giải rưu bà xong bà đốt nóng tức đây bà đợt tên nè vì to thì dương chất liệt to thì dương nóng tư thá ngày giá cùng đây bà xong đuôn mua xong kịch nhá bà thà thì dương đây bà xong đuôn mua xong kịch hơi ô ọt ai chuối khỉa bàn nè ọt ai chuối khỉa bàn tì thọ à lâu nà tục ai chùm nơi khác nô cừu mà hai trong xua ấy đây cả nam con nông nông chùm nơi ní lục rú nông cá bơ sọc bơ sai cái tục bây giờ nông cây nhật mòn ấy nhật nhôm ấy nhật mòn và tam dựng đằng nô sao nó nằm riêng qua dưỡng cứ bơ sóng miền tích nè rồi chỉ mà ong cổ miên mà vót chứ mà ong vót pi ong
chờ đó nó cứ tha đọc ông cho mua chờ đó nó không cá tụm nát tụm nón vì nhét nhúng cái trâu cá có sống chờ đó chứ hay dương không cá tụm nát tụm nón vót mũi tụ vót mũi miên bài chọn sầm phón là phi rư chọn sầm phón rư ra chân hà sầm phón là bây dương ao và sống có tụm đôi chân nhét nhúng là bây bán sạch sạch nó vẫn ho chuyên do làm phi và phi này tụm điểm tụm lọp robot luôn dạng nào đấy con ra chân hà sầm phón con state ở đây crowd state được con ward được crowd ward ấy chả đau nữa nhưng bên cá tụm nát tụm nón bẹp ná rồi viên và sống nó vẫn sống tụm bò được sạch tụm bò được sạch ủa sầm nón nó sẽ thành sầm nón sầm nón sầm nên cho đọc lại chuyện dân tiết ạ. Cho đọc lại chuyện sọc dân tiết ạ. Sọc dân khá nông chùm nọc vọt mũi. Miền rứt có dân hát tham miền chùm nọc ốc. Ốc mà thật là bằng rái đầy cả hóm. Khá nọc đốn, khá nọc sẵn cái miền ốc mũi. Nè, thấy khá nông chùm nọc ốc nâng. Hát tham bà ốc bà chê nâng, dân cổ rụp. Cứ thật bằng tóc bì bệnh đó lên nè. Nghe, nè, bà ốc bà chê dê chá nè, hát bà nè. Đã chứng tư ca cho lần ná rộp rộp khía nó sọc dưỡng miền bà bọn mũi chìa bà bọn bạp sát ná đó đó chùm ná rộp bọn chá nà mũi đại dương cả mỏ hơi dương chuột bút khơi tình chứng ấy dương dương khai nè dương khai ta ý ủa chứ trùm chú nó lục rù dương kriệt hào mô xuân nò mũ anh mạc kì ngọp hơi ná ná nâng dương rô nớt nông bà bọn mũi miền ca khung cồn, nè, họ miền bầu bì chia, miền bầu cua chả thịt ca, miền bầu hủ sốt phèn sâm, nè, lúa chả xèn xèn nè, chia nạc cục cồn, nóng, sòng cồn sòng thế mà, nè, ở đây ở miền nhiệt nhôm chia cái heo về ai cho lục đại bàn, nó sọc dướng nè, nè, sọc nên miền khla, nè, nhớ tới miền khla chừng mày, đã chứng tới nấu sọc dướng, bắp bòn, vậy bị bắp bòn nướng cứ ca cho lần nào hao rau khnía nông cho lần nào hao rau khnía nứng nâu sọc dương nứng sọc American nứng vì mình ban từ lôm từ lìa ở đây ở khơi nhá nè vì mình ban từ lôm từ lìa đôi chữ nâu sọc dương tê đôi chữ Olympia ấy chấn bà tha miền cao bị thi ấy miền cây ca ấy để tích nâu lưu tới cửu nè. Lưu. Nè. Miền cao vị thi, miền cây ca ấy chứng. Nè là dạy ạc phênh mục mạch thân tới cái hồi dạy chánh nhé. Sao này dạy mạng. Dạy mạng đừng sâu sâu là. Nè. Ở dương cron tài tung sổ mạng bạch tu được sắp đạt đấy là lâu không? Nè. Cái prap khía cứ to khía tô ổ mạng đôi chỉ dương miền vị thi. Sẽ làm bây dương ruộng khía bị vọt mùi từ vọt mùi ná đôi chữ dương miền xã hạt ca khía mà ru có sở la mùi làm bây đặt bương cho liền mà huynh vì cha hai vì trụt trụ mà ú bà xong cả hôm đôi cũng có rõng nhá nè hay lục tàu tam mê mà lúc nè lục tàu tam mê nông chùm nó vọt nóng miền bà cụ chào thịt ca phóng nông chùm nó ốp nóng miền bà ốp bà chía là hốt tự đoàn miền bút tì ca sở mạ cung khúm sọc thẹt nè hãy đạp thế tôi win tôi máu hãy chủ rốt tam lùm đạp nè đại chúng tôi dương miên phổ con mùi bọ dương ca để dương đâu ra là nhái dương ở đương thà viên miên tầm lại đây đại dương kinh mà đo sọc kế mà đương thà ô ca nó dương rong nấu miên phổ con mùi để đồn tài dương riệp chồng tam bè phổ cụt sạc sàn á nè miên phổ mê con khai miên phổ ốc phổ chia miên phổ trang ở thịt ca miên thiên song ấy chỉ đam nó đầm bay mờn ca kho trâu men vịt nay thò men là lục con men bả lạt con nó chẳng hạn bàn tay bờ dương thì dây một đal từ đây này sao làm việc trắng rồi đấy chỉ bật tiếp xèn xèn nó ca cho là nạp bài tình chứng đôi chỉ mình bàn mình miền sâu mình miền thượng nguồn nâng dây trăng mỏng lâu nay dương dây một đal nâng dương lúc rú ai cho đừng bàn thà cho hai đôi mình bàn dương miền bình hà để dương mình bàn đôi chờ nấu sọc dương lúc rú ai cho đừng bàn tiếp thà hai đôi nè xua nó chạy tới đền chướng à lỡ đền chướng thay thế này viêm mao pi cặp tá tụm loạn nè này tụm bông lái đôi đức phun một trăm mai chăm thì cây xua thà
nó làm rất đôi chìm sâu khơi miền lục thế chủ vật khác mà ông vật khác pi ông vật khác bấy để thật đọp ngày miền thế xong bây vật lục ru vật thiên thì mình đi mừng sang dương bàn đọp không mình đi sát nó bấy bên bị phục làm rất căng nó bị phục lục nó làm sao vật mình đi sát rồi xua mất bàn đọp không bàn đọp thế nè hai chị phàm đôi của môi ấy nó à hay nên là tăng lục ru vật thiên phong này ô mẹ bảo vật thiên hai bên nè bảo vật thiên chứng tế ở đại hát tha lục ba cũng tương trẻ ca tụm lọp cái tha tụm lọp tới với thọ mình mạnh dương thôi mình ban thế còn đôi sọc dương mình mạnh dương thôi mình ban thế dương thôi ban hay nghe xua chiến chiến sọc dương thực thiệt sọc dương cái đa đòi mở chương chẳng chuột khi ấy lục đỡ viên bằng rái tôi đây có hóm lục đỡ về đây có hóm tôi bằng rái tôi vọt từ câu vọt có sá lục sát tiền mình đòi mở chương và xin chị dương bằng giấy tứ អត្មាខ្ញុំករណីអត្មាភាពមើលឃើញប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រងរវាងសង្គមសង្ឃយើងនោះនេះដូចជាលប៉ែលប៉ោះជាងនៅស្រុកយើងនឹងយ៉ាឲ្យឃើញជាភាពចាក់ស្ដែងគឺលប៉ែលប៉ោះនោះយ៉ាងម៉េចលប៉ែលប៉ោះបែបទី1នៅខ្ញុំកណ្ដាលនោះមកពីកម្ពុជាក្រោមយើងមកខេត្តប្រតិកម្មអីចឹងតែហើយគុណម្ចាស់ម្អងទៀតនោះលោកមកពីប្រធានកំពង់ចាមអីចឹងទៅសម្រំបានស្គាល់គ្នា អានោះអានោះជាកតាដំបូងយើងរកពីព្រៀងលេងណាគុណម្ចាស់មហាសាងខេមរាមកពីឡុងហយចឹងមកណាស្រុកឡុងហខេត្តឡុងហយចឹងទៅគុណម្ចាស់មហាថៃសុភាមកពីនៅរុស័យស្រុកកំពង់ស្ពានអីចឹងទៅមិនដែលទៅឃើញគ្នាម្ដងផងវាជាកតាមួយចង់ឬមិនចង់វាអាចនៅទៅតែម្ដងខេមរានេះជារិទ្ធិបិទទេនេះណាណាណាណាវាចឹងអ อันนี้ญาติโยมสดาบให้ยอมตรงคุยกันเด้ออาตมามันจ้องใหญ่แวงชายเจอได้ปานนั้นยอมเฮ็ดนึกឲ្យญาติโยมสกอนอ้อโอ้รําน่ะลูกครูมหาอ้อปัจจุบันมีประมาณ2 องค์อู้สมอนุโมทนาว่าลูกครูประธานอธิมรีเมืองซ้ายมีประมาณนะประมาณอ้อมันนึกแต่มันตอนครบดอกนึกฟ้าปีเดียดน่ะนะสิแลได้ครูมาชันติไกถ้าดอกอะเด้กําลังมีนะว่าลูกครูประธานយើងนั้นมีประมาณอ้อให้មួយទៀតគេហៅថាវាគ្រប់ទិសតំបន់វាមិនមែននៅក្នុងចំណោះជើងវត្តមួយមួយអស្រុកយើងគាត់ដែរគាត់នេះកណាចេញភ្លុចទៅប៉ោះម៉ែចេះដើរទៅទេទៅថាហ្នឹងយាយហ្នឹងក៏ដឹងថាអូអាហ្នឹងចាទៅគ្រឹតតែគេស្គាល់យើងតាំងពីចាទៅគ្រឹតហ្នឹងឃើញដែរគេស្គាល់យើងបាត់ទៅហើយដល់អញ្ចឹងអាហ្នឹងវាស្នោណាអាហ្នឹងភ្លុចដែរផ្លែស្វាយអញមុនតើឃើញដែរឥឡូវទៅពួកអរ៉ែឃើញដែរណោណោណោគេស្គាល់យើងតាំងពីយើងមិនតាន់ពោះ ប៉ុន្តែអាចចំណុចភាពលំបាកហើយយើងនិយាយភាពថ្ងៃស្រួលវិញដែលយើងមិនតន់ស្គាល់គ្នានឹងជួនកាលមិនសូវបានជួបគ្នាកាលដំណាក់ដំណងយើងនៅឆ្ងាយពីគ្នាតួយ៉ាងនៅជិតបំផុតណាវត្តដែលនៅជិតបំផុតជាមួយវត្តជុំរាំងសៃគឺវត្តចានរាំងសៃនិងវត្តណែសាមគ្គីរតនារាមតាមណាដែលហៅថាជិតបំផុតហើយមានបណ្ដាជិតទៀងទៀតទេនោះខ្សែសាស្ត្រនីតិអឺ អញ្ចឹងទេយើងមើលឃើញការចលនានឹងបើយើងថាលំបាកវាចេះតែថាលំបាកដែរហើយប៉ុន្តែនៅឆ្ងាយប៉ុន្តែបើមិនលំបាកវិញវាងាយស្រួលជាងជាងនៅស្រុកយើងទៅទៀតណាឥឡូវគណៈអោយយោបល់មួយអញ្ចឹងឥឡូវយើងមិនបាច់សង្ស័យគ្នាយូរទេយើងជាកូនតថាគាត់ដូចតែគ្នាហ្នឹងកូនប្រាសាក់រយៈបត់ដូចតែគ្នាដែរសិក្ខាបត់ 270 ឆ្នាំ1400ពួនប៉ុនបឋមខណ្ឌដូចគ្នាសរុបសេចក្តីមកពូចតែមួយណាយើងមិនបាច់សង្ស័យឆ្ងល់វែងអីទេមិនបាច់ថាអូគុណចាស់សក់ប៊ុនថនទៅប្រទេសកំពង់ចាមឯងវាមិនដែលស្គាល់ម្ដងផងទៅធ្វើងាយងាំងទៅចាក់ឃើញសួរមួយម៉ាត់ក៏ដល់ហួរទេអានឹងទៅសោយទេឥឡូវបើថាយើងធ្វើឲ្យស្រួលវាស្រួលដែរនឹងនិយាយពីរឿងប្រសងណាយើងធ្វើឲ្យស្រួលស្រួលអញ្ចឹងឃើញលំលឹកដៃសម្រាប់ខ្វាច់មកចាស់សូមនមស្ការយើងមកអញ្ចឹ
hơi sọc thuộc dạng này dạng này chia bị sai để ai cả sao cả đặt sanam như dạng mày thấy na vừa mẹ cũng ngon mùi tiền đúng không ạ người mẹ mùi đúng kia trong con quà tiền chừng tê chừng nói ní vía mình đôi sọc dương tê pan tay bà dương thôi đôi với nhá vía là o chia chiên nấu sọc dương trái thì nuôi mở đôi dương cùng phải chung cái này cùng chụp này tì và sau nó qua đã đám xuôi chẳng ngọt được rùm mai thon được cấy nấu ta có ma cha thì không ta có ma nó vọt sang một kia ra tân à ram nó ai khi nhôm cái nát nấu olympia chẳng ai mà chương mệt mà nè
lục rú operator Mahathaythe nấu bọt mani sata ram rót mani sata nó nấu chúng lục rú cái thiên ở thì mình đi bưng sang như nó hết ngay chi cái bao ho mán pi bảy máu nó bật lan xong sắp ram máu nó cái dây kia mới một khơi xong xuôi thế này chân tê bật tha lủng bác viết to tiền chả bật tha lủng bác viết to tiền thả người châu biệt sao lâu thật đẹp xong buồn buồn xong cái đấy anh đâu tại anh vui tới đó chỉ sọp đấy này sau thì trong lục bay người thế bàn vọt mùi hết miền cả lại sưu hết mà ngay tôi điên ông khle nhé tôi điên ông khle dây pri pru đàn dây pri pru vui tới cái soi máy này là soi máy à nè nó những dây pri rương và sau ngày đấy mình trong dây tập bò lấy thế bàn đá rương bớt mình chẳng bao dương cho tay mà ngay ông khle pri pru rồi vui vui tới vì cái soi máy việc sau hôm nay đang bấy việc thua ở cùng liệt với thua ở cùng liệt liệt ngay đôi hàng sai dương ông bà má đôi cả dương một ẩm rít là hốt là đọc cho nam hơi dương đôi tay ông kề tiền nó vì họ bê là bấy chung thế mình bán thế cái này anh ấy quyết định nó không to sản này do thời riêng riêng ông riêng luôn nông giải pin là tiền và sáng nghe được nó nghe một pin dương trâu do lại đứng thá cái ca chậm bong rồi bao dương chỉ cả vậy nè một rồi bao dương nó vắt vô chót nó kẹn cái số thằng vắt vô chót nè ca nghe chậm bong mục độ bo độ bo dương chỉ ca nghe ấy dương chỉ lục xong đó nghe và dương mình đa mình toàn trâu ca nghe lục xong và to chỉ nấu cái bài trang tiệc nhé có nấu tên mình nghe họ nghe thôi thế chân thấy ban trong này gì đo bàn tay sừng côn chậm xong độ bo dương nấu từ đây làm đây căng mềm tê chậm non thế và tam cái ná đừng bàn nấng bạn tam pi chậm non sẩm đại và gia tam phi chấm non sẩm đại sao khôn chấm non và đại chấm quân bạch savan và bạch nhau thạch suôn là hốt là và đại chấm quân ôi chan mình đi kêu cha thì cao vọt ta của ma cha hiền nữa nghe sắp tới phật nghe phật thiên anu phật thiên quân thì cao sama cung ấy cho ăn chấm non á cho ăn chấm non á thấy cá thấy có sai thôn cá thấy có sai thôn cái hai thao với ông với admin sẽ cam một phép tàu ruồi anh ấy mình mạnh đã dương vị phép về ngay tới cái thà bà kêu bà cai cha chăm cha ơn là o giang na cả đời bà sát con mình prom từ tiếng sọt ta đập cửa rốt riêng dâu anh thôi mẹ nè anh thôi bà to chia bà con đắc nom bà kêu bà maha thê ra để lục sanh hai chiết sanh na lục bồi chia chỉ vứt là hốt đó mình sát ca bà con phong khơi nè lục sọt tổng song đây lục rùa chăn mình đi cái đây lục rùa tan phục hoặc tham ở rang say Oregon cái đấy lúc đó lục rùa giang lương thì là bôi chia đây là nè dây có mọi lục lừa dây còi không cái đấy là chân tốt ở lâu dương kịch máu thả nè dương to thì dương miên mà nát sọt ca to thì dương nước miên này nè tức chặt nứng oi việt trâu nâng ca nghe được bao dương ban dương rộp nè khơi chân tốt ở lâu dây đó chậm lối ní dương mơ khơi phụ tí ca sở mạc công để ca thay có cái sai thôn tư rồi lê tư nóng mẹn tích đoan nè là hốt đó à lâu ní dương phụ phụng miên phụ tí ca sở mạc công bà xong máy xa rõn ảm rịch dương ca nô bà hông phu mà đoan nè lục rù bà thiên ở thiên mình đi mương sang cái đây lục rù cái tế xo phà nô mà hà prai sở rán chi bà thiên cái đá cam ca này dục ở đây lục rù chá rán bà ông tiết mà lục rù bàn sử phô cái đây lục rù hên sử thông cái đây lục rù mạch thân tịch cây đã lập bấy nè lục rù Thomas Ray Sam Chan Phi ở đây nè sao tên là pra bị thom bà lây thom một bọt nướng lần hô hai hóa nè sử tỏ tìm lý nhé nè bắn tay nó tìm rùi bà rõm thả dương bà dương kích tứ bà bón bàn tay như bà sừng công xong dương đầm bay ôi tôi chỉ cồng thông đôi kế nó dương đôi phây mục phây khổi hẹt ấy là tha phây mục phây khổi cả ta từng ôn đi việc tiêm tiệt đo manasca một năm kịch tế mình men lục rùa thiên ở thiên mình đi mừng sang lục chẹt lồng am cả đam đặt ít khít ở dương chẹt lại chúng ta đấy hả đấy lục còn từ miền cô cá còn từ miền vị thầy đá lục còn từ miền bọc quan chi bằng đan chứng á hay lục không đá thì mòn mỡ mà lục mòn đâu còn mặn tê mặn rồi để chúng ta đầm bay oi mệt đầm bay oi dương còn mồ thế ở vùng miền mê miền cao ở vùng miền crom cái hạt thạch chìa ra chân áo sầm phòn đó nè nè đại chứng sầm nua là bao lục ru mà ha sang camera chỉ mà chăn từ cái sưu tập
cho về mấy về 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 play y bị sọc dương thế thả dưới play á play chờ nó play chờ nó đó chỉ cả ta mua chạy cả ta đại quân mà cha on class bà lúc mình tu điên on class on ấy cái đó lúc quay pin quay pén loại am cả đam đốt lên ở lót sim cắn lúc tôi là vòi mua dương cái lúc sau đây chúng nó dây cùng xong mà phải tốt là mèn rương chứ nghe họ bác chia ai kịch chuẩn cái đấy bác chia ai kịch chuẩn chứng tế ó bàn tay sử gian sâu miền nào tục đòi vóng ấu anh em ơi mà cái đấy về chứ rứa có chồng thua ở quay mua tại anh chứ để nó biết ai cần gì vậy mà với ăn cái đấy với ăn mòm đấy bộ đàn tham với chừng cao một bài cao một bạn nó bây giờ room khi nào chờ chương miền mê miền cao miền thạc đặt nom miền bản đai gặp quan đối sọc dương chứ nghe na thế này khơi là từ đây cam một chia cào mà bà xin mình miền gặp quan gặp cào chứng á bà bật song là quay chắc tại ai kia riêng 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 luôn mình miền gặp quan mình miền ra chân áo sủng quan ố dương bạc muối lan song khi miền xuân tổ sao khi miền mà ha sang khi mà ra ấy mò đòn ngày nương tê dương khai tôi chia sẻ đó cùng tôi bạn ông ơi mà này anh nói riêng năng chứng á nên chỉ phép cọ thắt muối đại dương trong để giải đau sủng cung sáng để trâu mình miền cái mà anh chưa riêng không mà đại đấy họ tôi giang đối với sinh tâm state nó liên quan mà pi tận đọc gì nữa pi tận đọc là chứng tới nông mà ông bờ dương trong chuột khnề sụt tầm nát tầm nâu khnề thà ý gì mà vì nghe xua chiên cho non muốn chay na vì ấy khơi như rúp á ai phôn miền rò ông đó nó ngày tầm nát tầm nâu tam ra chân ai sủng phón miền phật tịch ca sa ma cung bờ sông mai cô ca là o na vận tay dương về mình miền lập biệt tầm lọp ban ơi sọc riêng gì nào rồi đôi giày khang đa mạnh chân xong bây tới lạc hoàn tịch ca rồi bao phật tịch ca sa ma cung bờ sông mai dương nưng có mình hiền triệt trai chồi bờ tây nóng này vót à ram đại kê mình rọc dương nông tiên à ông bà thằng lão vót nông kịch miền tây mới mình sôi lên chứ ăn miền ăn bơm bơm lục ru và thiên thì mình đi mơn sang dương tụ ông ăn đôi sọc dương mì còn khẹt cho tấu nhọt luôn từ trường cũng thế ở đây rứa có bờ thiên sang sọc cho tấu lần run cái đau là nghe nho nhãi giống thế ở đây nối run lúc bơm trung đặc dương vĩnh là cái đấy khó hẳn đúng không ạ chúng tế chấm nồi muối đại dương nâu tệ nâu tê lập ba lập po dương trong vậy phía xa nên cho lập po mà đang lưu sôi ngu nghe đâu mà đang lưu sôi nghiêng nghe với mình ai cập tiếp sầm lên với mình ban ai cập tiếp tu tơ nằm bên chia cầm lang muối chui khné trôm trang khné chui châu chui trái chui lợt chui sụt tuổi khné nó dương mình toàn khắng đối dương nâu sọc dương thì nó khóc nè tiếc đấy khóc nè tiếc đấy không chấm nay ní bờ tam cai do rồi bao lục rú không lắc cả na phật bây giờ chờ sầm lập ai cái chốn rư mùi bài ná đài miền mùi chấm luôn đại dương mình bàn chùa rùm không lắc cả na để cung cái này múa ở bên chia chấm phun thấm á na sầm nuôn có đôi chia chấm lai rồi hay na sầm ao bị cung sầm nuôn có đôi chia chay rồi rồi hay ba nữ dễ oi nghe đắc và tham mình miền ai cái chốn rương ấy để tham mình miền rú bà tha thì miền ai cái chọn hay rùa mình sâu miền này, còn mình nuôi mình nè, về mình ai chi tu cái nào tụi pi bà này, mẹ này, về mình ai mình nè, bà lan bà pi tụi ruột này, bà đào mui mình đào mui vậy, chứng tế bà mình đây nó không cả ta ai cái chọn đầm bay bột con để giống, dưỡng ai cho nó sùng công ban mà, nè, sướng mà, ha, riêng riêng cho ra là sáy ăn được mồi từ nè, đôi mình đang sờ cao đong cái tế nè, miền mê miền cao miền nè group ba cha miền riệp bón rồi dương nồi ní ấp miền ấp chia tới dương sắt tè một group tư tầm bón đôi giày thằng đam mạnh chứ dương sắt tè một group tư giống à rồi dương khoai luôn mong group riệp bón mong đôi lục group ai cà phê nho nhang nương chi mahathera lục group mahaprasaran chi mahathera nó dương chặt lục group chi group ban đó miền tơ tơ cos ai chạm bay thua ai khai thua ai ngon use ai bây dương côn tơ tha cốt với tơ khnề nong man parang chi mọc con khai kêu mười khi nè mình từng pre pro nó muối bao dương trong tầm nát tầm nóng sân nát là o được khi nè về nghe xuống chiến nồi nào tiệt hay tàu nào tuần đấy sắp để làm ở phải làm của bà họ cái nơi miền của bà nơi cao sầm mai dương lục ru prame con lục niệm mon đòi thay tướng đây lục ru bờ thiên lục mò bà sang để bát nơi vật chung răng say tham pi pon cùng buồn chẳng lục chọc snow lăng mà dục mà ngay nô lơ nôm Oregon chẳng nào, cái lúc về từ nét à, dân anh đặt ở solo thôi, anh đặt crew hay là ông tuần tra,
men lục mình đặt dọn sinh giết cái lục kru tràn vào ông nó nóng nóng chọc nó tràn vào ông nó hãy bắt lục chai thắng chiếm chi tới lán và tự chọc snow bằng nâng vô mà tù về tử nè ít thế vì chọc chọc tới lán nó ra nâu ngài bắn tay cao chùm nón vì rạp bỏ rõ nhớ lục kru mê con là nụ con ấy lên sắp tới môn đau mơ chương cạp tùm ca sài rộp rồi đúng không men men lên sài đó chụp cạp viên sài mở rối nó cái đấy bọt được dây sâu rồi vướng nó về sai mà rồi nó bắt nó bỏ chứng khi chúng ta rồi mai chương xong rồi mình miên chat còn hay mình lên tờ phê sự chắc là khuê tai nó về na chứ miên tê về từ nay chương dương trái mấy ban thơ bài không phải dây không mà nát sự cáo cái dây chẳng bao nhiêu dây không cao rồi lai như rob rob này dây không chiết này giống sang sana này giống cái dây phe xa này còn cái phe xa nó có mưa tôm mình mèn sắp tới ruột cướp cướp ong đây ta mưa ong làm vùng khăn người nào phong tôm đây pro ở đây đang dây bứt vừa mày mình sao vừa luôn chẳng vừa rang sline đẹp bứt rang sline chừng tới lúc xong nua mày khăn từ cây xuống hà lúc là và sóng mấy ban tôm mình sâu miên ca chô ruộng sầm ba chia chia lắc nè sma cung ai ở về miền ca thông đông ruộng và sóng kia ong na chết mình nuôi giống với chết mình đại ăn cướp thế được lục ruộng mà há chết thằng bà lây chân tấu ông sen tiết lục chạy bên này tràn chân máu ban phát xong kia tràn kia tao bị chui kia rùa chạy mà chứ rùm há chạy thang ai thi chơn chạy design chạy cho cái nó ở chạy cái nó chạy tới ly cầm bao bài o ấy chân tớ cái nó ai chui ở bài o cầm bao luôn tớ nó nên là bị chui mà giang mà nẹt chẳng vấn đề bao dương mình miên mà năng sực cá vậy phe xa nó sẽ đạp mình rồi phe xa nó sẽ to tay dương score dương chia là nào bọn họ từ đây nó cứ chẳng cào bứt tê mà thay cam rích cái phản các bà xin chị dương cho đó là cái nắp bục con thì giống atma thì giống luôn anh thấy ở đây admin kru ba cha na đào bàn mà admin kru ba cha na đào phòng lại còn chúng tôi dương khơi cả ta chỉ trán đài nom ối ôi dương cả soi nước cả soi đào chấm nồi muối tiệt đào chấm nồi muối thái ca để dương một đào treo mòm rích cắn thì dương chay bạc tụt cái sao thêm một chuối nữa mà chui cái ca của Phật Sa Sna ấy miền bộ culture miền ấy ấy ố riêng hiệp họ hồ hải á là về máu mình đôi trường thả nè nè bố mẹ là đứng tiếc đấy à đứng nè mẹ chụp đôi nè chuông cá tua này tí chưa phải lý vào tôi hiện khang bay thì nó hay mở thơm mấy nhá đàn dương thơm mấy nhá dương thơm mấy dương chôn chụp rơ nằm của Phật Sa Sna mà nếu cho trong giấy chụp đôi nguyên đại chụp đôi này này tiệp sau nên qua đà đám ra trong giấy đã được nên mới vào tập bứt tay xong khăn tay phải tố anh em dây bứt bầm sâu vào chứ alo tia ho mũi tiết đại ban mọt đau trước đây em rất căng nứng bà dương ủ tư chấm pua chiết mình sang snai dương ớt vào bán ớt miên vào bán ấy sót trên mặt đầu ớt ớt vào bán ớt vào bán nó mệt dương ớt miên cùi chấm bay hướng bóng ấy bóng nè hướng bóng nó nghẹt nhôm chứ bứt bao đi sát cho chấm nai lui sen lui mơn bao coi đến nó chứ dương con từ trung thả dọc nâu ca chết đứng rồi bao dương để ban chết mau bị sọc dương đó mau bầm ra đó mau bầm ra mau chui nè bàn tay bên miền cả tay chỉ tra lên để nom ôi trên tôi chỉ co kho co kho ngón vậy miền ông khla nó có con từ mình nâu nâu chân thế thấy có mưa lạnh nam miền lép mình tàu lạnh nam ọt lép mình tàu à bà thà riến con chồng này riêng đã riêng tàu riêng máu để dùng đánh đo xuôn nón tao thế riêng sắt đây một cái bò nó bay sắt của cao của pon ở ấy hệ thâm bạch vọt chuối khnề cả với sắt đai chứ với sắt đai thay dương chạy đứng chờn bị sọc dương nó dương chăn bay nhiệt nhôm ở chờn hơi dương mọt ở từ đây nếu với miền nặng na riêng tiết này với miền nặng na để bàn thơ lộ được quân maha sang thêm ra được quân thay sự thiên chân tiến á hơi dương ai thì sắt quỳnh hay xua cồn mày làm rệt cang nó riêng đồng cá bán đôi giường nó mở dương riêng làng xăm xe sắp nằm chừng á hay sắp thì dương một đoàn ní dương chập đâm là o ban tới tầm bụng thì bày khai mà chắc nằm ấy rồi còi nung mó liền sắp đấy ấy là riêng bẹp riêng mò riêng ấy là o hà liền tấu in chân nia in chân năng ấy o hà liền ở đó tới là chứng cái ná anh dạy tới viên mình trong này dạy ấy ở việc thông anh thông ngô ấy tên còn thì khơi từ đau lúc đang thay lành small được khnhiệt ba tuổi hỏi nè nè còn thì khơi từ đau lập biệt sạc cam một phía một trăm ngày nữa mình nghe phụ từ cam small cũng hao mau bán thế ở đây homework homework nè lớn cái tôi sẽ làm bạn
thì riêng khang pet thì riêng khang ấy nó riêng cho bạp này cho bạp nô ấy giống homework nó là group thiên mừng sang ha cho bạn tâm tâu tế cái cho homework cái cho ngọt cái nghề miền tây mà chụp dương bàn này dương tế dương chậm nay vì nó vô tua này ti ca nghe đè chứ bạn phải put sầm đai mình kho tế bẹt tam bạc tam mỏng mình nghe sáp xôn mỏng à na có la chỉ ca mon ta e to mang ca lục tam nè ca nghe mình chỉ đọc bô chỉ đọc bò chi mỏng cột cái này là dương từ tua sáu này dương tua sáu thì dương từ bô cái bò này ông bà má đôi ly cái ơi mưa giam cam son thì sọc rứa là có ba cái hai thanh nặng thay ra xa là có cái riêng biết cho ba phần lọt nên là bây cái thay ra xa chọn khơi chọn khôi ai ai mình tôi hiện là nóng ai tôi hiện khang này bẹt cái này kho rương đấy bây giờ tôi thay ra xa là có ai mấy tôi chạp cho muôn tôi ai mấy nó kho kia về cho bố cái bao lắm vài bài bài ba cái bài bon là lật ở liền ót đại chứng tức việc hơi tại tràn mến quan tác quân là phiếp mình toàn trai tọp bán à việc thường chẳng hạn nó mình toàn thì dây đó là tiêm sát ca của con phòng mẹ anh chung tiết rồi vừa sát đái thá hai đấy ban dương che thịt bát kia hơi có chuyện đâu đó có đấy họ kia mình khơi chúng ta khỏi được call how tập trung mà đo phi nó cái lao mà đo phi ấy cái thun cái than chen chóc rứa cò ấy cái che thịt than chen chóc alo tia ho thành che ca nghe sủng cúng bà xin chỉ ca na dương mình miên mà nát ca dương mình hiện bồi chia để hạ thấp lý nè cứ mình nghe tê nào mua dương ca nghe dương sát tê para đòi tự chặt chương dương ạt miên prak khai prak mau nghe dương nghe tê mình nghe sót tê mà đòn thế nè là chương ngọc chùm đôi muối đây trong này dễ ở kho bị sọc dương để tháp phòn để kho mà dây liền rương bên bán ở lối dây mạnh tê dây chưa đâu cứ kho nó kho là hốt đại dương rau đi chùm ra mình bạn chẳng xiêm chẳng vuôn chứ mỏng giờ trong nhưng mỏng chạy thai chạy vun cái miền mê miền cõi cái miền phổ phồn regional sầm phồn cái thân nặng cầm là hốt là thân nặng đa thân nặng lừa cái miền là hốt là sẽ đại song quan phục thai của ấy nó thầm dứt tất cả những cái đây mà hai những cái đấy thế rồi biết cái đây cái miền sẽ đại song cái ta mà đó từ đây làm định mà cái trâu hao cái trâu thì mòn ít tuổi thạc lại tăng pi chậm ngay mỏng từ tróc mỏng nên ở ai tham nô ban mỏng chứng ban kia bậc cái này hơi mùi tiết sót chưa mơ khơi cả ta đây nâng nẹt tiệp song vậy song ở chợ tịch mẹ cả ta để dương rọc chui cái này mình bàn nó quên miền ảnh chết thiệt à cả ta mục mọt này à cả ta mục mọt này ý trong thơ sừng kia trong thơ chết trong thơ chọi giống đó thấy à cả ta mới chết để dương vậy ở khơi từ chuông cá dương với mình toàn crop lập tục hiệp đầm bay thưa cá nông bàn thế dương crop score luôn dương á chứ bạn thay ca nghe là thay ạ na có lại cho ca mòn ta nó ca nghe mình bố cái bó lộ đi nó không lập tập tiệp mùi đá nó nó không mặt tập tiệp tôi rồi đấy ô bộ mà thay lâu dương mình toàn đặt nắc cho sầm đánh kho phong dương tôi sầm đánh hình như là nhá nó cho bố cái bó lên ta việc mình phải giao với thay dương dây cái sạp một bàn vốn dương tế tôi ra đôi thật thả dương cổ bông nó sọc chỉ mùi nâng krom miên phổ bón thay nặng nghe nó không ngọt kia là o sọc nó chạp đá miên rưu cử miên rưu cử của ta đọc mùi tất cả vật mỗi anh cho tôi sự kiện này nó thế này phần tay lật tập tiếp để dương tâu với mình ruột phần tay dương che thịt thà ruột dương che thịt thà ruột chứ thế này là dương che thịt thà ruột ruột là hơi với mình ruột là dương thà nó như này anh nó còn tới cái lai với nón đó toàn là hai vị đặt mực đó dương mình toàn miên lật tập tiếp sầm mắt tập tiếp đòi bò được bôm vậy rúm mà dương mình toàn miên sạch đông bó này dương trong tuần rải vật mỗi mình là anh trong oai cái hào kêu chào thì cả bạn thế này khi sau này trở lại đúng không mình mèn lên sai à chúng nó dương dây ó cứ chân mỏ ban chìa chắc thì khơi miền mà ông thì xưa máy lại thay chứ mà mấy ban miền mà ông bay kia tụi ta mua ngày muôn rồi ấy ban mua tầm mong tầm mồi nó tập chập đâm dây thò cầm sọt ấy này thò cái đó này dây miền sai chập thò mà này thò dưới nó dây thò cầm sọt ấy kìa nát ở đây thoa của phút này dây ôi miền sửa tết mà đây bị chà ra nà hộp lợi trời bạn đã thoa dương bài kia hơi nữa nha dây đồng bây bàn là nát dừa bàn là nát đồng bây ôi chàng cho ôi bà thòm nó chàng cho nà cho mùi kia nó mùi tiết đó chàng cả năng thế này thế này cái dương cái xoay đấy anh chung bàn phun cha su tham bếch bà mà vọt miền mùi miền phí tê ôi bà má dây tớ vừa miền trởn đấy tớ bà nà sài dương chết bài chung tớ về mình công cho lại tôi này tia dương ông bà má thà lớn bà dương à lại thì cho away mua đôi chỉ thà
dương vị chơi mò thôi xây mua tại ai rồi tổ hơi dương men phê về liền á cọc tròn tổ bằng hạt bằng riêng thọ á sao chia sao mà lấy về đây bay đọc này nà và mà ngay bà ram tới hướng phơn phong tức phong sầm ram phong tu tu sao phong à phê mân khai bay phong à ân sơn đơn quạt sơn lan phong no đàn chương tấu viết cong wall thế này cong wall thế à nung nó về tiền dương phải thọ phải à bạc với mẹ phải thọ ấy đó về chơi nhà thọ luôn anh à dây bị chua con dây dây bị chay con dây bị chay cái hao mà nhai mà nhò nó đại sang nó thả phe sa mà nhai mà nhò rồi nâu nó mà tôi chia lên tôi chia đông cầm phun ấy chụp lâu ca rồi bao phục sa sa năng sự công bản thành thế lương nó cứ chậm lương cứ chậm chậm nói nâng đại dương trâu này dây chay nghe do mong quy kết hạ dưỡng chia tua on chia tơ so trung rồi bao phục sa sa năng tại vì tua ong tơ so trung rồi bao phục sa sa năng ấy cứ chia tơ so trung rồi bao sự công chia đôi kia rồi chia năng sa sa năng chia đôi đôi đạt năng thay nhá na với mình ai mình đôi tơ sai chiêm năng bẹt đôn chứ người đấy bẹt đôn ắt miên chiêm còn ngót người đấy chưa ạ chiêm ắt miên bẹt đôn còn ngót thế đấy viên trưởng chương tế mau pi mấy ban tháp bạc tô bạc mới mau pi mà ra sự cả công ai cứ chọn chờ hơi mùi tiết à cái đó cho anh vậy anh tiết là cái đó trong vậy mùi tiết dương nghiệt sắc mà khang dương nữa này chứ ngày muốn tập trung xong được không quân tịch cao sầm ác cùng đúng ban lục lưu vật thiên được thành đấy lục lưu vật thiên là Sakha Washington State nó cha hới này gì cha hới nè lục thang giống á nè lục thang lục lưu xuân của sao cha hới nè mới tốt đẹp mình vừa tê này là thật tê mình vừa đây sai luôn nhưng mà bao dương của phung men là nông dương của phung men là nông mà đặc tế mình vui tế nấu chui kia nè chừng nấu chui kia nè hơi bà liên thì vui o hà liên rồi hơi thôi mày à chừng đấy có soi qua dương mui kia này vậy ngày kia sùng cung à bà song nâng quạt ram dây đường nâng mỏng dương chuôn cá mỏ đào làm rết người cứ thả với trên tôi chỉ plau bằng bài là pram của mui hay tôi chỉ pram của mui plau bài này nào mui tôi cứ cua sa nào mui tôi cứ cuốn anh cá của con dừa nào muối phổ ấy ấy cho chàng chú á là du tới á vót à ram cái đấy phật sang sna cái đấy đôi chỉ chân rong cua nha mọi châm dương nung buôn ọc nam nung là ti bằng phật tâu khmer khơi bàn chui ấy tết sạc bạc nè sạc bạc chương cứ tâu một đó làm rích căng nó pram nam mình toàn đứng ngay ngoi thế nè mình toàn đứng ấy rừng tầng mò muôn thế đôi chỉ dương mình nước riêng tai nha ở pram bằng muối nam từ rong ban rừng tai rừng chướng ban rừng tai rừng chướng cái đào thâu sen bạc chào nghiệp mà chân tế xua ở dân phương nạt đá tôi phương nạt đá ôi chưa cầm lăng tôi so trung được bao phủ phút sang sana cao của tên nó đầy kê nó cái đấy nó bàn giấy bia rương riêng chùm ra luôn mình riêng chùm ra nhằm mấy nữa cả nạp tình tố nhiệt nhuông bò thì sát để con nợ tiền ấy à nà kê rời dạ bục con à kê rời dạ bục con không nè bục con ốc tia cứ dương nên anh đấy chưa bục con bôi chia chùm bò phủ phút sang sana chùm bò chết nâng mê tục hùm dường chùm bò đôn tài dường hay cắt thăm rò xí cắt chầm dương nó cái chai buôn nó dương đại tuột bán thua ấy mặc khoai chanh lui bên cáng sao tự bò nhiệt nhôm tặng o con tay riết mình riết chầm rán đưa mình chầm rán cho nên mình tổn thương nhiệt nhôm thế bật máy thập bật bò để sạc bằng buôn chầm buộc máy con tay còn phải tài dương chỉ song nè nè ti và song nè chỉ nè ti top sruột mà chỉ mê top sruột mà hay bật bút cả lúc sầm đai tu khai sát mà bật đam phi nhau đừng non hơi sát chừng mà muốn đừng trôn được tiền cái này vô mà làm tham gia tham mưu luôn, cho viên này vô cho tên sẽ tàu, làm nạp viên thay quật tới miền tây thon người lấy nạp không phải mang tên, hay nạp tầng lai nè, cứ chia tật so trúng, cứ chia mốc mót rồi qua sang sana, mang lên sai chứ nè, mang lên sai thế, chừng thế dương trâu sọc còn, cắt tóc cắt cây dương chia vây, ca nghe dương chia vây, cái nào này dây chứng mang phát cái nào nó gọi là oi, anh giang hồi nát có cái nào mình nghe rìa chào, kia dương này. Nãy bảo vừa man cái nào vậy chứng thắc cái nào nó vừa off ai cái đó đấy xong mà kia sai mà giờ chứng có xong cái từ đâu mà ở đây giang hồi nãy có cái nào nơi chỉ muối nước sừng cung mai mà cầm tôi chứng đây chỉ muối nước quân tịch ca sa mạc cung đây mình rót cho niềm vậy mình rót cho niềm thì mỏ cho bà dương từ từ cầm lăng put body sát đây chỉ châm dương tăng bị côn nên làm mạch làm mắt tôi tai co cầm bông là hố để dương che chạm ban đừng khắc khắc dương mọ đào tự đầy kế vì nghe xua tôi hỏi về với tôi chỉ thơ oi mình nghe rồi ca nghe với thơ oi chỉ tôi chưa mình nghe này nó ca mình nghe với thơ oi nghe ảnh việt nam đôi khi
cái này vì nhận được nhé nè chương trình chấm nốt nick là ngày nên dễ đối diện lương tích và bàn tay trong chun po làm miễn tự đo dương chia và thê ra giang hội nắng buôn mình tích bị đo và xa một phay và xa đấy để miễn và phe nó tự đây làm rệt luôn mình tay cồn nên hay làm rệt oi mò đấy nghe đấy nên trâu chăm chứ mình tay cồn nên riêng lập ban lập bao làm rệt oi mò đấy giang hội nắng nam cầm nát một con cầm buôn rồi cào sắp mọi ai nữa đấy rồi có bài chieng mọi ai nữa đấy mạnh thông thế không ai chấm nết này xôm anokro lukru không chấm nết này lukru men bát thiên nà ca rồi mới cô bờ sông chỉ biết xét cứ bờ sông nào Washington State bao nhiêu nâng ao rừng gần đàn ông bài kia nâng ai chụp chung kia nâng cá nâng sốt thuốc rồi cá chạy cùng lê kia nâu về để dân cùng bung trâu cá ở về để dân cùng men nâng lục rùa men bị thiên là cá rùa men cua cá nam muối đồng bay ở bờ sông nó bán chuột chung kia hai rồi con đi mà đòn là thế lục rùa ba nỉ dây ông pi ca chuẩn luộc chuột chung kia tạm bài cam ở vị thi rồi coi dương một ca ở cam ở vị thi ở dương men ca tầm nát tầm nấu chích sơn đất kia đồng bay ở dương men tiếp là ốp là ơn đồng kia đồng bay chui kia từ win từ mọc đòn kia đồng tiến mình chạy qua đấy và xem ra cái ná cứ nghe qua mà con tay cái ná khai cho mình đây hai tên mặt đong pít đó rồi chốc tay cái thay cái lục vườn là hốt đầy dương khó cái mình lơ cái chuyện đám là nó ngố chanh mà chanh à lâu dương do tê ho thà dương do tê ho cho tê lâu miền bòn miền tiền ấy dương hao hổ khnề tới dương chuột chung khnề đó ca đầy dương liệt bên được dây rọc rọc khnề score sọc tục đòi khnề được khnề chạy bọt bị sâu đòi khnề được khnề nữa nghe vì mình mẹ đòi sai cả nào mình nhẹ chỉ bật thiên xa khai nó tàu ruồi tê đơn giản khác đam tiệt ngày càng đam chứng đôi lục rùa bát thiên ở thiên mình đi cái đó mẹ lục mà ông lục tuổi rai lục mà amrik mà sahara amrik nuôi thế việt tao tên mình nẹt nước nhạc rồi lướt đôi mình nát sờ cá riêng ông sờ lạnh chồ chặt bán đó nét chùa thọ một cuốn tiếng đó thọ một cuốn nè hạt ta hay hạt nào nẹt thọ và thai dương với mình ban là nông thấy có chuyện đá có chui dương mình ban này luôn dương chăng chui luôn dương sờ con đôi cá chăng sờ lạnh đôi mình nát sờ cá luôn ai dương nữa hãy đặt tiền vậy tới chùa chặt bàn cái chứ bà dương kinh dạy đọc đón dương xưng là chỗ chặt mình ban mặt đòn còn hay miền nam miền phê tôi dạy là hột nó cái đấy chứng cái ở lâu cam ở vị thi để dương chẳng chung khnía nó cam nó dương thơ ban khắc lan chẳng đây dương miền vị thi ở bò sơn tự cam nó đang ở bò sơn tự sơn ở vạn tự ba để màu nó ban chung khnía mặt khai mặt đòn hay không mặt khai mặt đòn tiết nó cam mình ban tràn khnía tiết với ban tự đòn ná ông ná để cái trong màu thì cái đấy nè on class tao cho bà long nhiều cho bà long hơi on class vậy hay miền on class dương mình hiền khoa lục tiền đó pro lục đôi chim miền tự chặt tập dương hay chỉ sai mỏ na lục mình lên cho mua dương khoảng nè sĩ ha ha vậy chứng do đấy nè vậy tao bị chua đà hàng đau mình chuyện lập biếp mình score thế mình chặt tục thế chỉ côn tập tha cốt để muối nè bà dương chặt tục thế chứng hay dẹt nữa nghe cứ miền ấy sáng sai thế, quân cha co sắc con cha phục mót cứ chừng cao pho a vì này ơi từ kia sáng hay chừng ngày chuẩn bị đi lục lụi bên cá sầm đôm po ấy đó là prasang để chia sẻ cứ prasang nấu rồi qua sầm đôm state rồi vậy cứ tụt lâu dương à lâu chào mấy bạn đi làm mòm hay pro ở tụt lụi bên cá sầm đôm po thế làm bay co trở nè vậy còn đang cho làm bay chia cá đặc sệt à rom nè tì phật song đừng quạt ram tam giai đạo đường co sang quạt chiều thế giờ được phật song co sang mình đi nhà co sang mình đi alo sầm nôm po bình na tì dương ôi miên tức chặt ở trường biết thà dương cầm bung phơi dương cầm bung thà à cái thứ ba à cái thà hú ai em đấy thà thêm kia là ná đấy à nè man who you are đấy là chứng tế dương trâu đứng thay dương chia sóng miền cả tập cái chẳng nào dương xuống luôn dương ban thế phe sai chẳng ngờ hay dương trâu thua ấy đồng bay ở xóm nấu cây ca đại dương cầm pung chia sóng cặp hết nữa chia bị khúc phe vẽ nữa miền cây ca ấy là cái nào mà từ chết đứng ấy chờ đến thế quân cha ông cái lúc chết chờ như cái nào không chứng tế xong tới bản thế xong thà cao vi là vô pe về liền đó nghe ông bị ban xóm xóm nừng ơi ban là mắt là mông còn mơ thong cầm ơi dương là biết
sắp vào khâu tụm đam bố xì phái trí có vì mình ai chui khỉa bạc nè mình ai chui bạc nè chẳng là chân tư sở đọc sẽ cái đây máu tao tên phẩm môn nó à rõm chặt nâng chồn rùm khăn ông kịch ca sửng cốm mà anh ta sửng cốm nó là hốt áp tụt ca sửng cốm dương tầng ổ hết đấy sửng cốm bọt ả ra bạch hương sửng cung nấu đó nè hay sửng cốm đào khỉa nâng khỉa chui chồn trang dọc chùm nét đưng bì bạch thò bình nấy phần này khang sắc sản ám công tổ an ấy cao bị thoa vì nay bà phút sáng sáng áp bà cái này bà dân lục xong dân lục xong khuyên giấy ấy sắc sất chiếc bà thoa vì nay này cứ bà phút lục tục kê mò đọc ở dân cứ tha miền tầm lại mà hát xa lắm bà dân đào ở thịt trâu chùm nội bà lục nó cứ thay thân lô thật cả cá nó đông một đông thay tầng khuôn anh thay thân lô tầng quán ở ram thay thân lô tầng bà phút sáng sáng tầng ó men áp bà giáo men thay thay dương thôi dân hay hay áp bà giáo sắc na tôi thơ ca nghe sự cố mà anh ăn bài mẹ chúng thế ý ở tiệm hỏi lên group thiên ở tìm mình mừng sáng tôi na có kêu thật tua na có kêu tro cái trong ôi tôi cái lạnh cái trong ngọt tôi giang đi bị chung răng say nó trong mòn mò phóng của công từ covid này cái trong nhiệt nhung của body sát trong khơi lục bấy lục là o hay quân cha chỉ tràn tiền quân cha xem chẳng thi non sửa đất ý chị đam lục bấy chung bị chết hay chân lục cứ chỗ chết hay ăn ăn phải giao thế ca nghe sự công từ ca la dương thôi trừ dương có ria xây nung trợ ai mà nè men lên sai chứ nó con tép bà xin chỉ dương thôi không đau về biết ai cái chân một con để dùng dương tới dương đôi admin chân tiên admin pull nó không đại sangat chưng sangat trùng ngum và có chỉ dương men ai tràn có đó con tép dương mình men sợi này cái này vậy chứ ok đấy ạ và có chỉ dương men ai tràn có đó con tép tràn bao dương vì mình đi nô khăn ông chầm rán đào sát na nâng bọt ở rám dương nô thì mình miên làm lại nhỉ dương ăn miên làm lại nhỉ đang sập sực đây thường chừng ban này tham ấy ban này thay dương dọc mục rập bò sen một tiết đại chiên mục rập bò mình mèn và phục sát na dương chiều lâu nâng đúng đại du tới ăn miên làm lại nhỉ rồi dương chiều lâu dương chiều xong nè nhà tiệp xong dây riêng nữa dương chiều xong mà dương trâu dây rồi đặt sát những thía ta bà kia phải lý cái thơ ca phải lý bà kia phải hiến cái thơ ca phải hiến cái chỗ ban là lâu ca bà kia chừng nào chứ bà dương lột sóng dương trâu viên là vô ca nghe phê bà lý chết đứng bị sọc dương rồi bà dương mòn đi ở ban điên thò điên a miên sẽ làm bà lấy thò mãi đi sọc dương kia này nè dương không prang chạm không prang sạch ba không prang này nè sao chìa mò tiết bà sọc nế tự tục vô thì chạp lệch ó nè chung thế nè ta thì dương viên là vô cái ban chờ không prang prang rồi thắng thà miền sài đây ha thà chật là anh em mua tiền nè và thà chật là anh em mua tiền nè tiền mót anh em ơi tiền ruồi những bạc từng thế quạt ram có bạc từng thế này à lâu sau dịch đây mau đâm bây giờ ban đi kiểm tra những đôi chiếc kê sắt kê to thì dương miền mềm miền cẩu to thì dương miền vẫn đai nhận bỏ dương chuỗi mượn thế tầm ra tầm rong thế này dây trăng tơ trăng máu bài trăm lạ điểm để tiếp rồi dương sắp bị côn được thay quật đôi thế này nè côn bẹt tầng off thế này chạm bạch là anh ăn say chèn nhóm nè dương thọ a phục phút đôi thì kia rồi là mô ta sa đôi kia gió nó ăn say chèn nhóm tiếp nó nè với kia say cho mà ăn thế với kia say cho mà ăn đấy dương nó dương nó vừa chia bột cốt đá đầm cốt luôn cái nòng bột cốt sa thiệt là nát rồi nè với kia say cho mà ăn cả chèn cho ai với chú bạn à vậy tôi với kia ăn khá nó ăn ăn kho rương thế bảo an kho an bình đây an ca nghe sủng công sát sai anh ủa anh được tù lắm ạ ủa mà đi rồi ơi ủa an của an mình trâu rương an thơ dương anh mua thì nhặt cá đấy chứ anh dây kia chẳng anh chẳng tê đôi chồng lươn tết thầy lừa cõi nâng sông bạch đàm còn nâng tê dương sông sông bách chuối ở phía cầm láng cài chết tông mạnh thấy thế à nó đầm bay phải giỏi luôn dương phong nát đầm bay thay nô đông đầm đò dương chỉ xong tập hết phong còn nô du du tới đặc kê lành rọp rò nhưng mình là om rồi nè mình là om dương chỉ xong dương mục sợi nhai dương sầm rạp ôi cái chật thà đò nô du tới du tới cả chật có mình chật thà có mình thà ayaya đừng say chỉ say vô vực nè dương có một tôi nè đa dương một tôi luôn ấy nè pro luôn ấy kia chỉ nặng đơn chương là nặng cái nãy dương men uca chở nó dương men phê và liên chở nó bay liên số thang nóng à hay tôi ok nà cái một phần liên dương với những ngò phải nói anh nó về men chơi lục chơi xong ấy chứ sốt xích đây máu
dương lục song dương miền mê và dương khó trâu mà đây mà đai nó riêng cho bong kru riêng cho bong dương ai cũng vậy tuôn miền riêng và đào dương á à. Lâu liền sao tè cái hào tụ tè tiền chung ấy ngò vậy ọt trâu chỉ lục gì thế xong bạn làm nhà nhiệt nhộn làm mà chấm luôn ấy bà tham miền chúng ta xong trâu đó rồi lục đừng thằng lục lục soi bạn đừng có thấy bà ưu tư sinh em ta nó miền quân mình cha ai cặp bay nhau nhàng nương lục cha và xa lục bưng con thì sao chớ nó số sôm bon tia riêng sốt bị lục ấy chết đam á ai nhung cả ná đấy cả heo ve và sọc miền và con miền cô nó miền sắt miền ấy chết đấy người ná tu ọp rồng tuôn miền và quân mình cha nóng cho nó rọc ngó nó dương công nó công lên anh chúng ta thì miền khách phép chờ nè đúng không và tôi chỉ dương nó lên miền tầm lại và ta thì bòn tập thêm nó bằng miền tầm lại và tôi chỉ dương nó đừng ca nghe quân anh kia vậy tôi hỏi cái này vì miền tầm lại mà giang mà giang vì miền tầm lại rồi lại cái thằng miền mà mua cao sao thì miền tầm lại riêng riêng luôn hay là dân kia là du tơ bị trong ban đi trong ban muốn chúng cá tôi rồi nợ ấy thưa kho rương ông thưa kho ca kho nghe ông ấy nhiệt xuống các miền ca nghe tầm lại bọc vật tạm bẹp cái nào cả một cá cái miền ca nghe cái là o chờ nó để cái trâu chui rùm châu chui rùm chèo bao dưỡng hay là dưỡng càng nghe bao nhiêu mà mẹ trở nên nhưng mà chắc với dân tàu bưng nhật nhóm tàu bị dứt và tiền cái tiền anh ấy bị ắt lò bị ắt lò xuống sau cái đây mất ôi bị rưng tăng lên ôi bị nó cao mòn muôn lên cùng chia cùng bay bay mũi lẹp thêm là lẹp thăng đi sự kinh sanh ta ấy giờ đau nó bay chạy cho anh ta đi vì mình mòn muôn ban mỏ nhà đó mất vì mình mòn muôn ban mỏ ôn được bao thật tha quất cứ chia nặng rưng tăng nè man tham ra đấy côn đập thật có chỉ nạp rừng tấn chỉ nạp tò xú chỉ nạp on ai cả là hắn được non ở quay muối chỉ quân nằm lại chỉ quân mặt thò này cha quyền cha đấy lục mình mèn cái chứ con cái lục mừng mặt này cha này côn đập thật có mình cái mình chừng rai đấy cứ mừng mặt chừng nào này cha mình chống á chừng xong phần đằng cha nói thì cùng với chân nam quý cứ tha sơn ôm bò vào lục rú cứ tha thì muối cứ ao bớt sóng nó người ta trâu miên mà nát cả ra hay từ tuần đầu tiên rồi bọc luôn cái cặp bò nè cái chân mày sung khăn thì pí cứ nhiệt nhôm và tục đôi chia chia một phút bỏ để sát để chia sát sơn bớt thòm nó cứ thả trâu có lệch mưa chấm lệch nà mũi để dưng trâu thua luôn chỉ mới bớt sóng nè bớt sóng trâu cái tua cái tháp cái để thả dưng buôn nóc nông phật sát sna chia một lục tầm mũi chia một lục tầm mũi dưng thùng bay đôi cùng phun nó cứ thả cầu chúa hay đời cho mùi kia vì địch thà vì ai bật sóng sái nên ai trừng băng hay vì chia cần luôn này vì ra bỏ đó hay nên vừa ra xâm nhập bỏ dương đài prang nên luôn thọp đá vì muốn hay bật sóng tuổi dương được như này dương tàu trừng băng hay nên thuộc luôn kia một đồng bay đào lâu cho mùi khnông crom cả đất nam rồi bỏ putika samakom bật sóng khmer rồi bỏ dương nó sao làm gì đối với ngày này cứ dùng micro này cứ tụt đôi chia cả chơi chòng tụi mình tụi bộ công ty cả rồi nấu rồi bỏ xong nấu con ong sao làm việc cứ tụt đôi chia cả bỏ xong bỏ sai bỏ thò tụt đòn quay thằng bay bị thi xa cứ tụt đôi chia cả đọc bỏ xong không cả bỏ xong bỏ sai đại lục kêu kê sara viên này yếu xuân của sol chia bỏ cho tất cả cứ tụt đôi chia bỏ thiên sa kha nếu bất cứ sự mặc công bất chấp nào rót Washington State, nâng rót Oregon, bàn chạy cả rum lệ, nói chung này đứng hay nâng cả đọc bên sau, ông phi cả sầm đèn thò, để chia vào thò một vây, hay nâng mạch chưa một vây, hay nâng bạch chưa một vây, đôi chia không mấy, hay nâng mình nụ vui chốn, hay nâng mình nụ chả, để dừng trâu cái lệ mới dừng sầm đèn từ tam vây tam bọt bài luôn. Lực tí bấy cứ ca tùm ná tùm nông bật xong thà bật xong dừng nông châm đếch đầy xâm khánh cứ dừng trôi chạy dô lý miên mà nà xa ra chô rùm nông xung cung hồi chìa cũng phuôn mùi nông bây dừng thua đá đùm ná chung mùi khí nế đừng sốc đừng túc nâng ca chạy cùng liệt nâu ở vây đầy dừng cục vùng miên ở vây đầy dừng trọng bàn nâu bà chú bó nâng nà cột từ đầu ở tầy mùi đối chân ác chung gần hà xùm thlê ngâm nọ bà quân đà lục rù ná cái sara vi này yếu sun có sol đại tài tại trong này biểu liệt đặt lại thô một thôi chưa bắt sốp phiền cứ tục được chạy cùng lấy không cả đọc sau không cả bù riêng hay những bom rơi sang công chiết những sasana bắt tol bằng hay không bắt chụp bắn cứ bằng bắn từ tuần thứ mười đó
ប្រសងឲ្យនឹងវត្តអារាមខ្មែររបស់យើងជារៀងរាល់ថ្ងៃពុធនៅវិលៀមម៉ោង 5រសៀលនៅរដ្ឋវ៉ាស៊ីនតោនស្ទេតសាររដ្ឋអាមេរិកប្រហែលជាម៉ោង 8នៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដូច្នេះក៏សូមគ្មានវត្តធ្វើអីគឺសូមប្រសិទ្ធិពលីពួរថ្វាយប្រគេនដល់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងជំពូកអង្គមកដល់នៅវត្តសំភារឲ្យកម្មវិធីនេតិប្រសងនិងវត្តអារាមដែលជាកម្មវិធីមួយក្នុងចំណោមកម្មវិធីជាច្រើនដែលខ្ញុំប្រណាមមានឱកាសបានមាន
khó lọt tập chúng mình nào có sống tiền khăn tay phải tốt khăn tay ở về đây ban sầm đai ban cô này dễ rồi thấy cứ miệng bẩm đong thì mới quát cứ đồng bay ơi sừng cung sóng cả đôi chân vọt à rám sừng cung chết khăm ai dưng ban thiệp đi chấm rán lọ và sao thật đó hay có sống cái tầm râu mình tích thá vọt mình đi sừng thả rám ở lâu nít miệng bẩm bay phải on ở lâu cầm bông on the way này on tàu của với màu tiêm màu pi và on tiếp crop đọc on là mom xong ăn là mồi từ ni đây kêu mà chọn từ cây miền phát thiệt đại ca mà anh chẳng nát lâu mà đi sát lâu ngay càng mũ đọc lấy nên cứ miền phát xong đọc on nó nhiệt nhóm xong ăn là mồi từ ni hay xong o phát quân là lục rú operator là lục rú mà hà thạch thề nát là đại ban chạy đường ngầm pi ba chạy cực tê là này còn top top site cho YouTube cho này này online Facebook live giờ đám lục chạy chớn là lục ban tự nhiên chấm nét đừng chứ ạ, này che chuôi đào sừng côm cây cà chứ cái nào sâm ao bạc quân hay sâm kén sáp sáp thuốc cà bò bạc rùa bạc thiên anh nuốt thiên, trầm hà thiên ra nuốt cướp thiên ra nuốt thiên ra cướp bạc ong, hay nằng bạc rùa cướp bạc ong nát ban miền sọc mạn lập tiệp ao bò rìu nằm bay chia mà lộc đặc phật bò rìu sát nằng nằm bay chuôi cây cà sừng côm chia nằng sát sát nằng nhiệt nhôm phật bò rìu sát cướp tư tì thằng o ban bạc cọp nuốt tập bò trầm bạc cà yu văn nát sọc khạp bạc lát bảy phiên nát sâm bát bảy bạc cà nuốt tiệp nát bạc nuốt biên cầm bay kliền kliệt lái sâm ạt nằm mồ tận nề nà thuộc sát. Chúng xoay công lê nát chăm chụp nghe bị cầm. Chúng xoay công lê nát chăm chụp nghe bị cầm.